hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv faah ziepc hnyangx, zunc kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yie norm ninh laengz huv njiec taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo zaux duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov benx yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong, liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, kungx nzengc hnyouv yie sienx kaux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv juangc jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux youh Ziouv Yesu suonc daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv maiv hatc maaz, tov ken yie mingh tengx yie souv duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Laengz zunc kuv fienx Ziouv gengh lorz haic. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic, duqv nzuonx daaih buangh daaih duqv nzoih nyei gengh haih longx hnyouv haic. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac jienv deix fin-saeng oc laaih. O, zeiz oc, fih hnangv nyei, zeiz yie fin-saeng oc. Zeiz yie bun mbuo yietc zungv gorx-kaeqv nyei jaang muangx daaih, mv nangc ndau wuov oix bun ninh kuh yiem haaix zanc yaac nyaiv jienv ninh nyei jaang zoux bun ninh kouv deix. Mv cuotv dienx taaih nor mv benx nyungc zaah, gorngv waac henv gau, yie cuotv dienx taaih nor hnangv nor. Nor se laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei domh hoc dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc, mbuo daaih buangh nyei sin fin-saeng dorh jienv mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic nyei jauv. Yiuc liuz yiem naaiv hmuangv doic nyei jauv aengx maaih ziex ziex nyungc nyei dongh bun mbuo aengx duqv hoqc hiuv. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic se yiem ih hnoi naaiv norm qangx naaiv norm ziangh hoc se yiem naaiv oc, 7 hlaax 19, 2025 orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Taiv deic se benx leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc. Ih hitv nduoqc norm juqv buon yiem Meiv Guoqv naaiv se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, siec norm juqv buon mbuo aengx nzuonx daaih duqv juangc jienv hoqc jienv. Liuz laengz jeiv nyei yiem naaiv deix camv oc, dongh mbuo juangc jienv hoqc se maaih hoc dauh longx haic nyei hoc dauh oc, gorngv taux siec diuh hmuangv doic wuonv nyei ndiouh liuz aeqv, naaiv nzunc oc mbuo taux nqa'haav laai wuov diuh gorngv taux guangc zuiz nyei ndiouh. Nor mienh muoz, bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, bun mbuo zatv fungx, chia sẻ fungx bun yietc zungv jiu-baang doic oc, fai dongh mbuo maaih auv maaih nqox fai oc, mv deix jauv-louc naaiv mv zeiz gorngv weic mbuo sienx Tin-Hungh hoqc hiuv duqv hnangv oc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac muangx duqv nyei oc, muangx dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc duqv nyei oc, ga'kaeqv. Zeiz nyei laah, ndau wuov, gorngv taux guangc zuiz nyei jauv-louc naaiv, hnangv daaih norm hmuangv doic gengh oix zuqc muangx lorqc. Gengh maaih deix camv nyei, maaih deix jauv camv nyei, za'gengh horpc zuqc muangx. Maaih mienh gorngv mbuox mbuo, O, meih guangc zuiz bun ninh lorqc, meih guangc zuiz bun ninh lorqc naaic, hungh hec duqv gorngv nyei. Liuz nor se gorngv mbuo mv za'gengh mengh baeqc bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz fai weic haaix diuc mbuo guangc zuiz fai mv guangc zuiz se weic hnangv nor haaix. Se gorngv mbuo hoqc hiuv mengh baeqc taux mbuo ganh nyei maengc liuz nor, mbuo haih mbienc duqv guangc zuiz bun mienh. Se gorngv mbuo mv mbenc, mbuo mv bieqc hnyouv taux deix jauv nor, mienh kungx mbuox mbuo gorngv meih zuqc guangc zuiz bun ninh naaic, meih mv maaih hnyouv bieqc hnyouv, meih mv maaih hnyouv benx hnyouv qaqv, maiv hnyouv daaih dengv meih, daaih caengx meih fai daaih mbuox meih fai daaih hnangv gorngv bun hnyouv qaqv mbuo haih maaih hnyouv za'gengh haih guangc zuiz bun mienh nyei. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo za'gengh haih guangc zuiz bun mienh. Haaix dauh dongh haih guangc zuiz aqc nor, gaanv muangx oc, gaanv muangx. Ndau wuov, mbuo nyei mienh muoz doic naaiv, Jauv Bun Nutv mbuo yie naaiv, zuqc muangx camv deix mv bei, Jauv Bun Nutv aac. Se gorngv mbuo guangc zuiz bun mienh, mbuo yaac duqv longx oc. Hnangv jangx gorngv mingh benx wuov longx wuov bung, mbuoqc wuov bung oc, tengx mbuo longx wuov bung. Mv baac se gorngv mbuo mv guangc zuiz, yaac haih hoic mbuo oc. Hnangv naaiv nor, laengz jienv nyei yiem naaiv norm naaiv nzunc oc, fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv mangc gorngv taux gorngv maiv laengz guangc zuiz nyei eix leiz. Liuz mangc gaax gorngv mbuo mv laengz guangc zuiz, mv guangc mienh nyei zuiz, mbuo haaix nor kouv, mbuo haaix nor ndaam-dorng, haaix nor hoic zuqc mbuo, haaix nor hoic zuqc mbuo nyei sin zaangc, mbuo maaih ziex nyungc nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv muangx oc. Hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz yiem naaiv, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem Zong Guoqv, mv hiuv duqv gorngv haih maaih qangx duqv bieqc daaih muangx naaiv fai liuz yiem Hàn Guoqv oc, maaih deix mingh zoux gong yiem wuov oc, fai maaih deix mingh yiem ganh norm guoqv koi bieqc daaih duqv buatc duqv muangx duqv haiz. Laengz zingh oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Hnangv naaiv nor, naaiv yiem norm qangx fin-saeng aac, bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz yietc norm leiz-baaix jiex daaih mangc gaax maaih deix hnyouv jiu tong oc. Mienh muoz, longx hnyouv duqv buangh caux mbuo, mv gaengh duqv caux wuov Taiv Fuqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng gorngv, jiex mingh wuov norm leiz-baaix mbuo maaih yietc nzunc buangh. Liuz aengx jiex mingh wuov norm 9 hlaax saeng-yietv, Meiv Guoqv nyei ziangh hoc mbuo yiem Taiv deic nor nziex benx saeng-nyeic mv bei. Ih zanc se hiuv duqv gorngv Tin-Hungh koi jauv bun Taiv Fuqv fin-saeng daaih njaaux, daaih mangc mienh muoz, daaih buangh jiu-baang yiem Meiv Guoqv deic-bung, aengx caux jienv hoqc taux dienx taaih buangv 30 hnyangx. Liuz nor naaic norm muonz nor, doix jienv naaiv Taiv Fuqv fin-saeng yiem Meiv Guoqv nor maaih wuov gong-bou camv deix nyei bun ninh. Liuz nor hnamv daaih ninh yaac ndau wuov nziex dongh norm qangx nor, norm muonz norm nziex mbuo nyei gong-bou zuqc hitv njiec mv bei. Deix daaih aengx gorngv muonc liuz mbuox mbuo duqv hiuv. Mv baac ih muonz nor mbuox mienh muoz gorngv haiz qaqv zoqc deix nyei. Jiex daaih nor, ninh mbuo zipv duqv ndau wuov haa baengc fai wuonh baengc liuz nor, za'naaic bun nqoi hmuangv doic yietc zungv duqv zipv nzengc. Jiex daaih mv deix buo biei hnoi nor haiz kouv haiz mau nyei. Ih hnoi nor se haiz aengx gauh maaih deix dien qaqv mv baac qiex yaac mv nangc ndongc haaix, mbui ndongc haaix. Se gorngv aav dangh ndau wuov gorngv waac lorngh dorngh dorngc nyei, ndau wuov dorh gorn daaih borqv dueiv dorh dueiv daaih, ndau wuov benx gorn nor mienh muoz hiuv duqv aqv. Baac se longx hnyouv aengx duqv buangh ih norm leiz-baaix mbuo gorngv nyei jauv nziex haih tengx duqv camv laanh dongh buangh zuqc taux mienh zoux mun mbuo liuz mbuo gengh aqc duqv guangc zuiz bun ninh mbuo fai maiv haih guangc zuiz fai maiv oix guangc zuiz fai maaih deix maiv kangv guangc zuiz nor, mbuo oix daaih ndau wuov mangc taux naaiv norm houx-dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, aengx duqv bieqc daaih mbenc jienv jiu tong bun mbuo liuz aengx njaaux oc, laengz jeiv nyei naaiv deix houx-dauh gengh longc jienv haic. Naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz dongh naaiv norm qangx mbuo aengx duqv bieqc daaih buangh naaiv dorh liuz lakv oc, dorh liuz lakv hnamv haic dienx taaih oc, liuz tov dingh ganh tengx zorc oc, dorh liuz lakv oc, orn hnyouv dorh liuz lakv bun dorh liuz lakv haih maaic qaqv. Aengx caux jienv oc, Jiem Fin Li, laengz zingh oc, ninh gorngv orn-lorqc nyei fin-saeng aac, dauh dauh yie tov daux gaux weic yie oc, laengz zingh camv nor oc. Nor dangh mbuo aengx daux gaux weic naaiv Jiem Fin Li oc, fin-saeng dangh aengx caux jienv naaiv Yienh oc, Yienh Saeqv Li, aengx caux jienv Qom Pu Nutv oc, Meih Giv, ninh gorngv baengh orn oc nor oc, baengh orn, muangx fuqv oc, Si Prapotv oc, laengz zingh oc, dorh aengx duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo duqv buangh doic Yupv Pin oc, Yupv Pin yaac duqv bieqc naaiv daaih, maaih camv dauh nyei oc, Wuonh Fouv, Faam Dangc oc, aengx caux jienv ziex dauh nyei oc, duqv bieqc naaiv daaih gauh kaeqv mbuo gengh longx hnyouv haic oc, maaih deix mienh muoz duqv daaih caux jienv mbuo, mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh wuov duqv bieqc daaih benx hnyouv qaqv bun mbuo. Yie mbuo gorngv se gorngv yie mbuo ganh buo dauh zueiz jienv naaiv hnangv, se maaih mienh daaih caux jienv yie mbuo nanv jienv phone oc, caux jienv mbuo yiem naaiv benx hnyouv qaqv yie mbuo. Laengz zingh camv. Laengz zingh gorngv hnangv gorngv laanh gorngv taux guangc zuiz naaiv dauh baav nor, zuiz naaic zungv siou gau jiex mbuov dingc mv baac ganh guangc. Hnangv la'fapv nor, siou jienv deix zungv jiex mbuov jiex mborngz zungv zueiz mv baac guangc. Nor cingx daaih hoic jienv mbuo oc. Mienh muoz nor lengc jeiv nyei oc, mbuo zatv deix hnyouv qaqv bun fin-saeng oc. Lengc jeiv fin-saeng oix zuqc gorngv waac camv njaaux camv nyei mv baac mv nangc song leiz nor mbuo zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix biangh oc, fiev deix waac daaih orn hnyouv fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng fai tov Tin-Hungh tipv qaqv fin-saeng fai oc, naaiv nor mbuo bangc naaiv norm qangx oc bun deix hnyouv qaqv fin-saeng. Nor ndaangc mbuo oix juangc jienv jiez gorn bun fin-saeng hoqc nor mbuo juangc jienv jiu tong diqv dien liuz bun fin-saeng duqv daux gaux weic hnangv. Jangx mbuo duqv haiz nor oc, maaih yietc dauh muangx dienx taaih nyei mienh oc, yiem naaiv gu'nyuoz dongh ninh mbuo duqv muangx liuz dienx taaih gorngv taux guangc zuiz nyei jauv oc, haiz gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Naaiv dauh muangx dienx taaih nyei mienh muoz oc, ninh mbuo jiu tong daaih gorngv, haiz gengh aqc haic oc, haiz aqc haic guangc zuiz nyei jauv. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc daaih benx jienv oc, win-wangv gorngv doqc jaax, gorngv waac bun jaax, mun jaax fai liuz aeqv, aengx taux ih zanc daaih mv baac mv gunv yietc dauh yiem yietc norm guoqv mv baac jaax-se daaih oc, maiv kangv guangc zuiz doic fai jaax-se aengx maaih jienv win, yie aengx gorngv waac bun meih mun hnyouv, meih aengx gorngv waac bun yie mun hnyouv fai oc. Hnangv naaic nor, wuov naaiv dauh muangx dienx taaih mienh gorngv, gengh haiz aqc. Dauh ninh gorngv, yie ganh nyei nza'hmien buonc yie haiz mv hnamv nyungc camv aqv lorqc oc. Hnangv naaic nor, mv baac jiex hnamv jienv fai. Hnangv naaic nor se dangh mbuo daux gaux weic deix oc, ga'kaeqv. Yie mv hnamv camv lorqc, mv baac yie ziouc deix jangx nyei. Ziouc deix jangx nyei, jangx jienv haaix daaih mbuox ga'kaeqv mbuox laai mbuo. Se yie gorngv meih guangc zuiz mbuo la'aac mengh se mbuo maaih Ziouv nyei mienh, weic zuqc wuov dauh naaic ninh mv maaih Ziouv nyei mienh. Naaiv maaih dauh ndau wuov, mv dauh heuc Leiz Meix Lai oc. Yie fungx mbuo meih nyei lorqc, nziex meih mv maaih ziangh hoc muangx, beiv ninh gorngv waac daaih, ninh nyei ga'zeix mienh muoz. Mv douc ninh gorngv ninh za'gengh maaih baengc hniev nyei, kouv nyei, weic zuqc ninh baengc naaic ninh gorngv ninh zuangx lai nor, mienh zorqv ndie mienh fuqv lai bun ninh nyanc. Fuqv liuz wuov dingc nyei, ninh hiuv ninh gaeqv daaih nyanc, ninh butv baengc. Liuz nor, naaic se hnangv gorngv duqv camv hnyangx aqv, nor ninh aengx longx deix daaih. Aengx lauh lauh naaiv ninh aengx zuqc nzunc, daaih aengx zorqv ndie fuqv ninh lai, liuz ninh aengx gaeqv nyanc liuz nzunc nor ninh gengh haiz mau haic, ninh haiz jang yaac nqaai, wuom nzuih yaac maiv maaih. Yie haiz ninh gorngv waac daaih nor ninh kuonx nyei. Liuz naaiv haiz aengx caux jienv ndau wuov, hnangv gorngv yaac mun, maaih longh, maiv qaqv, lo haaix normh yaac haiz gorngv ndung hnangv nor, buatc ninh kouv nyei, haiz ninh gorngv waac ninh gengh maaih kouv nyei. Hnangv nor se mbuo daux gaux weic ninh oc. Daux gaux weic ninh, haiz ninh gorngv lorqc. Ninh yie mbuo heuc wuov Ziouc Meix Lai nor. Meix Lai nor, ok nor, dangh mbuo oix daux gaux. Hnangv nor fin-saeng bangc naaiv norm qangx oix daux gaux nor fin-saeng weic naaiv norm gorn-baengx a'jang gorngv taux orqc, muangx dienx taaih dauh gorngv guangc zuiz nyei jauv. Fin-saeng maaih haaix nyungc oix jaa deix tipv deix dietv fai weic haaix diuc benx gorn-baengx, weic ninh haaix ninh daaih maaih gorn-baengx fai maaih nyungc baav gorn-baengx zoux bun ninh mbuo siou jienv taux ih zanc daaih nor. Zeiz nyei. Siepv-siepv nor, dau se gorngv mbuo beiv hnangv mbuo ganh, dongh wuov mbuo faix nyei ziangh hoc, benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv haih hnamv duqv cing, hnamv duqv zuqc, mbuo haih gorngv waac dorngc mienh fai mbuo haih zoux haaix nyungc ziqc zuiz mienh, fai mbuo benx domh mienh mv baac dongh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih ziex nyungc gunv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo gorngv nyei waac zoux nyei eix naaic ninh haih dorngc mienh, haih mun mienh camv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, gorngv mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux guangc zuiz nyei jauv benx yietc nyungc mbuo hoqc daauh nzunc wuov, daaih benx mbuo nyei fiem-fingx mi'aqv. Gorngv taux guangc zuiz nyei jauv yiem Yesu njaaux daux gaux nyei daaih benx mbuo fiem-fingx, mbuo ndau wuov guangc zuiz bun mienh. Mv baac se gorngv mienh mv kangv guangc bun mbuo nor, ih muonz nyei hoc-dauh aeqv, oix porv mengh muonc taux maiv kangv guangc zuiz bun mienh nyei eix leiz. Deix taux setv mueiz nor, mbuo haih mangc taux gorngv yietc nyungc mbuo haih zoux se gorngv mbuo hiuv duqv mv dauh mienh ndongc naaiv qiex jiez mbuo, ndongc naaiv nyei nzorng mbuo, liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc nyungc mbuo haih zoux se ninh mv daaih caux mbuo zoux longx mv baac mbuo haih mingh buangh ninh fai, mbuo haih heuc mingh caux ninh gorngv fai, mbuox ninh taux jiex daaih nyei jauv wuov, mbuo nyiemc mbuo nyei dorngc, liuz ninh zipv fai mv zipv se benx ninh nyei buonc gong. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei dorngc, mbuo tov zuiz bun ninh liuz, ninh zipv nor, longx aqv, domh nzoih duqv longx. Mv baac se gorngv ninh maiv zipv mbuo tov nyei zuiz nor, mbuo nyei buonc gong zoux ziangx mi'aqv. Mbuo nyei buonc gong zoux ziangx mi'aqv. Liuz ninh oix butv mingh, ninh oix zipv mingh, ninh oix ndau wuov nyei qiex jiez mingh, m'deix se benx mbuo mv haih bieqc mingh zoux Ziouv gunv ninh. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux se mbuo nyiemc dongh wuov mbuo hiuv duqv nyei dorngc, mbuo nyiemc mbuo nyei dorngx bun ninh, jaiv nqoi mbuo ganh wuov nyungc. Ih muonz nyei gong-bou, ih muonz njaaux nyei jauv nor, maaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor jaiv nqoi mbuo ganh, bungx nqoi mbuo ganh. Laah, ndau wuov, dongh mv dauh ninh aengx fiev dien nzaangc daaih gorngv ninh dauh naaic nza'baengx mbiaatc nyei, nza'baengx ciouv nyei mienh. Ninh gorngv, gorngv nza'baengx laic, nza'baengx ciouv, fai nza'baengx mbiaatc nyei mienh. Hnangv nor, ndau wuov, ninh gorngv ninh daaih mv haih hingh wuov dauh nor, mv haih hingh wuov dauh nor. Se gorngv mbuo haih hingh wuov dauh nor, eix leiz gorngv mbuo i dauh faaux เวที mborqv jaax, mborqv jaax jaax ninh yie suei. Gorngv deix cuotv meih oc, yie gorngv deix cuotv meih. Yie dauh meih hnangv nor meih daaih faaux ndau wuov เวที caux ninh mborqv dangh liuz nor, meih mborqv meih suei nyei. Gorngv cuotv deix. Hnangv nor nor, laai aac, benx yietc nyungc, wuov nyei yie aengx biu miu ndaangc deix. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei buonc, mbuo tov mbuo nyei zuiz bun wuov dauh mienh mingh, ninh mv kangv zipv, ninh corc zeiz aengx ndau wuov dorh mbuo mingh gorngv, dorh mbuo mingh dauh mingh zunh, dorh mbuo mingh jomv, gorngv naaiv gorngv wuov hemx mbuo. M'deix naaic benx ninh zoux bun ninh ganh nyei nzuih la'hlopv, zoux bun ninh nyei hnyouv la'hlopv. Liuz aqv, se gorngv ninh heuc phone daaih fai ninh text waac daaih fai juix fienx gan Facebook daaih, kungx nyauv jienv mbuo yiem nor, mv sienx nyei mienh naaic jangx jienv Saadaan maaih, Saadaan haih longc ninh mbuo benx jaa-sic. Saadaan haih longc ninh mbuo benx jaa-sic daaih cuoqv mbuo, zoux bun mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, nimc Tin-Hungh nyei baengh orn cuotv yiem mbuo nyei hnyouv. Liuz nor, ih jaax hnoi mbuo maaih lingc nyei, guon jienv ninh, guon jienv ninh, ninh zungv mv haih jiu tong caux mbuo, zorqv ninh guon jienv, zorqv ninh dangv jienv. Za'gengh guon jienv dangv jienv mv duqv, mbuo tiuv mbuo nyei mbeu fai tiuv mbuo nyei soux, mbuo mienh waac heuc mbuo nyei ndau wuov douc waac finx houc, mbuo tiuv naaic duqv nyei. Guon jienv ninh, dangv jienv ninh liuz mv duqv, liuz nor mbuo aengx haih longc ganh nyungc za'eix duqv nyei. Liuz mbuo mv zuqc haiz ninh nyei waac, mbuo mv zuqc bun Saadaan dorh ninh daaih la'nyauv mbuo. Liuz Mbuo zoux mbuo nyei buonc liuz, guon jienv naaic se benx gapv-jaaix, gapv-jaaix guon jienv zorc mbuo nyei hnyouv, dangv jienv mbuo ganh. Liuz ninh, mv baac ninh mv haih heuc taux mbuo mi'aqv. Ninh mv haih juix fienx juix waac taux mbuo. Aengx ninh mingh ngopv mingh gorngv bun ganh dauh, naaic benx ninh ganh nyei sic aqv. Mienh guai mienh naaic hnangv nor. Mienh guai mienh naaic mienh dorh ganh dauh daaih jomv, dorh ganh dauh daaih hemx, dorh ganh dauh daaih gorngv, dorh ganh dauh daaih daanh. Camv nyei mienh naaic, guai nyei mienh naaic, mbuo daaih hiuv duqv gorngv meih naaic benx nzuih la'hlopv nyei mienh. Meih naaic benx aapc gu'kuotv nyei mienh, jiex naaiv paetc jiex wuov paetc, jiex naaiv paetc jiex wuov paetc nyei mienh, mv maaih gapv-jaaix nyei mienh. Hnangv naaic guai nyei mienh naaic, mbuo yietv hnamv hnangv, o, m'dauh mienh naaic mv zeiz guai nyei mienh. Guai mienh naaic ninh mv hnangv nor zoux naaiv nyungc sic. Zoux lauh zoux camv naaic, mienh ganh mangc zanc ninh aqv. Ninh ganh zanc, ninh ganh zaamv, ninh mv maaih hnyouv mueiz mingh aqv. Mv baac se gorngv ninh hnangv nor gorngv bun mbuo, mbuo mbuoqc mv duqv, aengx dau nzuonx, aengx lorz waac bun nzuonx nor, nzunc naaiv ninh haiz maaih mueiz haic loh. Nzunc naaiv lomh nzoih qouv jienv qouv jienv mingh nor, ninh daaih mv haih zaamv njiec nyungc. Ninh gorngv ninh guangc zuiz bun dauh lorqc, ninh maaih hnyouv guangc zuiz bun dauh nyei, mv baac hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor, guon jienv gaengh, mbuo mv duqv, mv dungx koi mbuo nyei m'normh nyei gaengh haiz deix waac, zuqc deix waac naaiv, mv zeiz bieqc m'normh hnangv naaiv, bieqc taux mbuo hnyouv mingh, ciouv lunc mbuo nyei hnyouv la'haaix. Ninh nor guon jienv gaengh, ninh bieqc taux mbuo nyei m'normh, ninh bieqc taux mbuo hnyouv. Ninh nor, ninh yaac zaamv mbuo nyei hnyouv yaac gauh njien-youh deix, guon jienv. Mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz hnangv nor, da'yietv tov fin-saeng daux gaux weic naaiv dauh dongh wangc dinc taaih nyei mienh duqv jiu tong weic naaiv deix jauv. Aengx caux jienv daux gaux weic oc, jangx gorngv Meic Laai naaic wuov yiem Janx-Zei deic-bung, aengx caux jienv Jiem Li oc, Jiem Li, dongh ninh gorngv aengx tov daux gaux weic ninh jaav nyei jauv. Liuz aengx jaa oc, aengx tov daux gaux weic yie oc, ih ndorm jiez sin daaih zaux mun yaac mv hiuv duqv weic haaix diuc. Zaux guai mv bung, caaiv ndau mv nangc duqv oc, caaiv ndau seng ndau mv nangc duqv, lov gauv gamh lomh beiv. Daux gaux weic nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Daux gaux weic deix ndau wuov, daux gaux weic deix dorh liuz lakv, dorh liuz lakv, hiuv duqv gorngv ninh nyei baengc kouv nyei, tov Tin-Hungh bun qaqv, buatc ninh hnamv Ziouv yaac hnamv dienx taaih nyei. Yiem naaiv ndau wuov laengz zingh muangx fuqv oc, yiem naaiv korng laan ninh fiev daaih ninh gorngv tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo buo dauh, tov Tin-Hungh tipv qaqv meih fih hnangv nyei dauh muangx fuqv benx nyei muoz lorqc, nyei muoz heuc muangx fuqv. Giduc muoz. Muangx fuqv mv baac hiuv duqv nyei ninh gengh hnamv Tin-Hungh haic, zoux gong yaac jienh gau, zoux gong henv gau, haaix zanc maaih yinh maaih wuic nor, gengh baeng gorngv tengx gong camv, tengx gong longx. Mbuo daux gaux oc. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo a'hneiv haic aengx duqv jangx yiem Ziouv nyei nza'hmien, benx longx haic nyei kuv ziangh hoc, yaac benx longx haic nyei kuv qangx, bun yie mbuo haih duqv longc naaiv nyungc za'eix juangc jienv benx Ziouv nyei bou. Yie mbuo duqv maaih buonc bun Tin-Hungh longc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh a'hneiv haic yaac laengz zingh haic aqv. Mv zeiz yie mbuo bun zuiz longc, yie mbuo zungv gauh ndortv buonv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang mienh muoz-doic dongh ih ndorm caux jienv yiem Meiv Guoqv deic-bung benx ih muonz duqv bieqc daaih juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc, juangc jienv bun Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo nyei mienh muoz-doic. Yie mbuo haiz korv-lienh yaac haiz jangx taux maaih ziex dauh maaih camv nyungc zoux bun ninh mbuo kouv nyei, ndorm zinh nziouv hmuangx kekv jienv yiem, mbai jienv yiem. Maaih deix mbai yiem hnyouv, maaih deix mbai yiem sin, maaih deix mbai yiem lingh wuonh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv mv dauh muoc dongh maaih maiv yungz hnyouv nyei waac fai maaih dorngx ziqc zuiz fai maaih dorngx zoux mun, benx fu'jueiv doic yiem faix nyei ziangh hoc, ih zanc hlo benx domh mienh daaih, mv baac wuov dauh yaac mv kangv guangc jiex daaih nyei jauv, koi qangx bun Saadaan longc ninh daaih gorngv mun nyei waac, gorngv ciouv nyei waac, gorngv cunv nyei waac, gorngv maiv zien nyei waac, zoux bun duqv zipv haiz nyei mienh kuonx hnyouv camv gau, yaac haiz mun hnyouv ndortv hnyouv camv nyei. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, bun za'eix yie mbuo haih longc daaih liuc leiz kang-kang sic, liuc leiz nyungc-nyungc la'nyauv nyei jauv, benx hingh nyei mienh. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh se mv zeiz suei nyei mienh. Yie mbuo hingh jiex norm baamh gen nyei mienh yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv se gorngv benx Saadaan nyei za'eix, yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox hatc jienv Saadaan mv bun ninh dorh mv dauh m'sieqv dorn daaih la'nyauv Ziouv nyei sieqv, daaih la'nyauv Ziouv nyei bou, nimc Ziouv nyei baengh orn cuotv. Mv baac bun ninh mbuo haih juangc jienv taan mv bieqc hnyouv doic nyei jauv. Se gorngv haih benx duqv liuz laanh zorc laanh, mv baac se gorngv mv haih benx mv duqv, mv kangv zorc mv nyunc bun longx nyei za'eix zorc nor, tov Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz mingh, tov Tin-Hungh ganh bun paaiv njiec. Cuotv liuz naaic yie mbuo aengx jangx taux maaih deix maaih baengc kuonx hoic ninh mbuo, benx beih zaangc nyei baengc, benx yiem hnyouv nyei baengc, benx yiem ndo, mba'nziu, hlan, piom, nyutc zeiv, jaan, nziaamv nyei baengc, dongh yie mbuo baamh mienh zungv hiuv, mv baac Ziouv Tin-Hungh hiuv. Hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo zuqc baengc kuonx jienv yie mbuo yiem. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh maaih baengc yiem buonv-sin wuov deix, bun ninh mbuo haih zieqv duqv ganh maaih nyei baengc, dongh ganh haih zoux nyei buonc tengx ninh mbuo zoux, mingh lorz nyei za'eix mingh lorz, dongh mv haih lorz nyei, mv haih tengx ganh nyei, tov Ziouv Tin-Hungh nyei zorc baengc nyei qaqv njiec taux ninh mbuo nyei sin, tengx bun ninh mbuo maaih mun nyei dorngx haih duqv longx henv faaux daaih oc. Ziouv aac, cuotv liuz naaic yie mbuo yaac aengx jangx taux maaih mienh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv buangh zuqc dongh ganh dauh maaih buoz-doqc hnyouv, maaih im nyei hnyouv, dorh laengc mienh nyei ndie mingh fuqv lai, mingh an lai, zoux bun ninh mbuo mv hiuv duqv gaeqv daaih nyanc liuz, gengh hoic ninh mbuo butv baengc kouv nyei, aqc nyei, zoux bun sin zaangc mv wangc siangx mau nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun maaih naaiv nyungc im nyei hnyouv, doqc nyei hnyouv nyei mienh, bun ninh mbuo gaanv jienv goiv hnyouv ndaangc ninh mbuo buangh Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo gaanv jienv goiv hnyouv guangc zuiz, haih duqv zipv Ziouv nyei njoux en, haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh, mv zuqc setv mueiz buangh Ziouv Tin-Hungh, zuqc Ziouv Tin-Hungh naaic waac yaac dingc zuiz hniev-hniev nyei bun ninh mbuo. Tov Tin-Hungh bungx nqoi mv dauh dorc fai mv dauh muoc, bun ninh haih fingv daaih, mv dungx bun Saadaan longc ninh, longc naaiv nyei waaic nyei za'eix mingh zoux hoic ganh dauh. Ziouv Tin-Hungh aac, aengx tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv naaiv Jiem-Fin gorx aengx caux jienv Lai, ninh mbuo i dauh zungv maaih jaan nyei baengc, zoux bun jaaiv mun, zoux bun sin mun, zoux bun zaux mun, maaih yietv maaih dorngx gapv zuqc jaan, gapv zuqc ndau wuov nyei mbungv nyei dorngx, zoux bun nziaamv-saqv mv haih tiux mingh tiux daaih, zoux bun maaih mun nyei jauv kouv. Yie mbuo baamh mienh za'gengh hungh hec haic nyei mun. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, benx ndie-sai tengx jienv naaiv Jiem-Fin caux Lai, ninh mbuo maaih mbungv gapv jaan nyei dorngx fai haaix norm nziaamv-saqv, kang nziaamv-saqv zoux gong mv doix-diuc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh benx mbuo ndie-sai zorc ninh mbuo haih duqv longx henv daaih, bun ninh mbuo haih maaih buonc borqv jienv liuc leiz Ziouv paaiv njiec bun ninh mbuo nyei gong zoux, bun ninh mbuo haih diev duqv, bun ninh mbuo haih za'gengh haih duqv longx nzengc mingh hnangv Ziouv Tin-Hungh zeix ninh mbuo yiem jiez gorn daaih wuov nor oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc meih benx yie mbuo ndie-sai, bangc meih benx yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm yiem Taiv-Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv nyei ziangh hoc, yie mbuo tov juix, yie mbuo juangc jienv taan nyei bun Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo haih bieqc hnyouv longc duqv horpc nyei za'eix daaih tengx yie mbuo ganh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mienh muoz, mbuo aengx daaih borqv jienv mangc taux da'cietv diuh ndiouh, mbuo nyei setv mueiz wuov diuh ndiouh gorngv taux hmuangv doic wangc siangx nyei ndiouh. Mbuo mv zuqc nzamc yiem gorn daaih aqv. Mbuo duqv nzamc diuh nzunc ndau wuov nyei panh pei camv nzunc nyei. Ndau wuov nyei mbuo mangc dorng taux nqa'haav laai wuov diuh ndiouh se guangc zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh dauh dauh mienh, mbuo duqv zipv mun, mbuo maaih mun siepv, mbuo maaih zorc longx, duqv zipv zorc longx gengh aqc. Mv gunv benx beih fai hnyouv fai lingh wuonh, benx aqc haic nyei gong bun mbuo zoux. Mv baac mv zeiz gorngv naaiv mbuo mv haih zoux mv duqv. Ging-Sou gorngv mbuo bangc Ziouv Yesu, bangc Tin-Hungh nyei za'eix, bangc Tin-Hungh nyei en, bangc Tin-Hungh nyei qaqv, nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv gengh hnangv nor. Mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix nyei seix, ndongc haaix nyei hniev, ndongc haaix nyei heng, mbuo bangc Tin-Hungh nyei za'eix nor, Tin-Hungh gengh oix bun za'eix, oix bun qaqv mbuo haih jiex duqv nyungc-nyungc nyei. Mv norm ndau wuov leiz-baaix mbuo oix, yie dorh mbuo daaih guv jienv mangc taux maiv laengz guangc zuiz fai maiv kangv guangc zuiz fai maiv oix guangc zuiz nyei eix leiz. Mbuo maaih nyei, gengh maaih mienh ih jaax hnoi ndau wuov, ninh mbuo zoux mun mienh naaic ninh mbuo zoux duqv nyei. Mv baac mienh zoux bun ninh mbuo mun mv ndongc ninh mbuo zoux bun mbuo wuov. Liuz aeqv, ninh mbuo gengh siou duqv lauh, siou duqv longx gau, mv kangv guangc, maiv laengz guangc. Mv baac ninh mbuo oix mienh guangc bun ninh mbuo. Mbuo maaih naaiv nyungc mienh camv nyei yiem naaiv seix zaangc. Hnangv nor, ih norm leiz-baaix mbuo daaih juangc jienv mangc taux, yie dorh mbuo mangc taux biaa nyungc fangx zeiv bun taux dongh maiv kangv guangc, maiv oix guangc fai maiv guangc zuiz bun ganh dauh nyei mienh. Yie oix dorh haaix nyungc nyungc zeiv daaih tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv ni? Gauh hungh hec deix bieqc hnyouv. Nor, ndau wuov maaih camv nyungc nyei, yie dorh biaa kang ndau wuov nyungc zeiv daaih tengx mbuo bieqc hnyouv taux, se gorngv mbuo maiv oix guangc zuiz, maiv kangv guangc zuiz, maiv nyunc guangc zuiz, siev mv duqv guangc zuiz bun ganh dauh nor, se mbuo hinc cuotv mv deix biaa norm fangx zeiv, yietc nyungc naaiv deix biaa norm fangx zeiv fai nzoih nzengc mv deix biaa norm fangx zeiv. Da'yietv norm fangx zeiv yie dorh mbuo fai nyungc zeiv daaih mbuo mangc taux se hnangv mbuo oix zorc mun hnyouv nyei, mun hnyouv nyei dorngx aeqv, mbuo mv za'gengh lorz wuov ndie ei, aeqv, mbuo dorh ndau wuov mbuo bangc ndie-netv fai ndie-nyouh. Meiv-Guoqv nyei waac heuc Band-Aid. Ndie-netv fai ndie-nyouh daaih netv jienv wuov ga'naaiv mun hnangv. Hnamv jienv gorngv bun ninh haih longx, ninh wuov mv lorz ganh nyungc aqv. Dangh yie daaih porv mengh muonc oc. Naaiv se bun deix qorng zeiv mbuo mangc. Jiex mingh da'nyeic norm fangx zeiv yie dorh mbuo mangc taux nyiex ga'naaiv buix, nyiex ga'naaiv buix nyei fangx zeiv. Da'faam norm fangx zeiv se hnangv mbuo ipv ga'naaiv nor, uv, mborqv dorngc nzaangc mi'aqv loh, ga'naaiv mborqv dorngc mi'aqv. Ndau wuov mv maaih wuov borqv oc, tov zuiz, huaang zaang daaih mborqv dorngc nzaangc mingh. Ipv ga'naaiv se ndau wuov setv mueiz wuov maaih worm mv baac wuov norm borqv wuov mv maaih aqv. Ndau wuov mv haih zorc, deix mienh muoz ganh muangx nyei ziangh hoc mbuo ganh tengx zorc dangh. Da'feix se ndoh ganh, ndoh ganh. Mbuo maiv kangv guangc zuiz, maiv oix guangc zuiz bun mienh se maaih mv deix eix leiz. Da'hmz norm nyungc zeiv se hnangv hopv ndie-laengc, hopv ndie-laengc. Mangc taux mv deix biaa norm fangx zeiv bun taux maiv oix guangc zuiz, maiv kangv guangc zuiz, maiv nyunc guangc zuiz bun mienh nyei mienh se mbuo haih hinc yietc nyungc mv deix biaa nyungc nyei fangx zeiv fai nzoih nzengc mv deix biaa nyungc nyei fangx zeiv. Yiem deix wuov dauh mienh zorqv ga'qiex ndongc haaix camv, ndongc haaix lauh. Yiem deix wuov dauh mienh siou mienh zoux dorngc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc ndongc haaix hniev, ndongc haaix lauh fai ndongc haaix maaih mueix. Maaih deix naaic mienh zoux bun mbuo dorngc mbuo nyei naaic, ninh nyei mueix naaic zungv zaamv nyei, mv ndongc wuov nzaaih, mv baac mbuo longc duqv nzaaih gau, longc duqv ndongc wuov maaih mueix hnangv, zoux duqv ndongc wuov maaih mueix hnangv, zoux duqv ndongc wuov nyei hniev hnangv. Maaih deix ziangh zien ninh zungv mv ndongc naaic nyei hniev. Mv baac mbuo longc hniev heng se yiem deix wuov laanh mienh, yietc dauh yietc dauh mienh ninh maiv fih hnangv. Yie dorh mbuo daaih mangc fangx zeiv taux nqorngv-famv, weic zuqc oix gorngv taux guangc zuiz nyei jauv nor, mbuo oix zuqc bieqc ndo nyei dorngx, weic zuqc mbuo hungh hec gorngv guangc zuiz, guangc zuiz, gengh hungh hec haic nyei gorngv joux waac, mv baac maiv hungh hec yietc deix zoux. Gengh maiv hungh hec yietc deix zoux. Maaih deix mienh siou mienh zoux dorngc nyei jauv, Ziangh seix nyei siou yiem jiez gorn mingh taux setv mueiz, yiem taux mbuo siou taux mbuo bieqc zouv fai mbuo ndau wuov leih norm baamh gen fai bieqc kuotv. Maaih mienh corc gorngv ni, mbuo mienh waac maaih deix gorngv, haaix nyungc haaix nyungc wuov, haaix dauh haaix dauh wuov zoux haaix nyungc bun mbuo naaic, ndau wuov nyei gengh maiv buangv hnyouv yietc deix. Dinh hnoi taux mbuo daic nor mv njimv m'zing. Daic mv baac maiv njimv m'zing. Maaih deix nor se gorngv se weic mv duqv mv dauh mienh longc, fai mbuo hnamv gau mv dauh mienh, dongh mienh diex maac mv bun longc, fai weic mbuo jomc nyei jauv ganh dauh laanh dangv jienv mv bun mbuo longc, ganh dauh butv-zoih mienh daaih caangv mbuo nyei sieqv, caangv mbuo nyei dorn longc liuz, zoux bun mbuo mun hnyouv yietc liuz yie mv duqv meih longc, dinh hnoi daic mingh nor yie maiv njimv m'zing. Maaih mienh yaac gorngv deix waac nyei. Maaih mienh yaac gorngv taux gorngv ndau wuov mienh zoux mun zoux doqc bun mbuo ndongc haaix naaic, mbuo maiv haih la'kuqv lorqc. Daic mv baac mbuo m'zing zungv njimv. Maaih mienh gorngv deix waac weic haaix diuc? Yie dorh mbuo daaih mangc taux baamh mienh aqc duqv guangc zuiz nyei jauv. Weic haaix diuc aqc duqv guangc zuiz bun mbuo? Dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov mv zeiz kungx gorngv nyei baeqc waac hnangv, mv baac mangc taux gu'nyuoz m'nqorngv-famv zoux nyei gong. M'nqorngv-famv, mienh muoz, m'nqorngv-famv siou nzoih longx jiex caux waaic jiex. Ndau wuov nyei, mbuo maaih orn-lorqc jiex caux kouv hnyouv, hniev hnyouv jiex. Naaic deix i nyungc jauv-louc, ndau wuov nyei m'nqorngv-famv siou yiem gauh lauh jiex, weic zuqc ninh benx cuotv nyei jauv longx jiex, ciouv jiex, waaic jiex, orqv jiex, orn-lorqc jiex nyei jauv naaic ninh buov bieqc mbuo nyei m'nqorngv-famv jaan mingh. Liuz yie dorh mbuo daaih mangc taux buo ndunh m'nqorngv-famv fai buo, yaac mv zeiz qongx. M'nqorngv-famv nor mbuo bun nqoi nor maaih biei qongx mv baac ndau wuov nyei ziangh ndunh ziangh ndunh nyei yaac maiv zeiz nzengc, weic zuqc yiem yietc deix yietc ndunh yietc ndunh naaic ninh maaih yietc i ziex norm dorngx, maaih deix naaic ninh zungv ndongc haaix hlo nyei m'nqorngv-famv, mv baac ninh zoux gong hlo gau, jangv gau nyei gong. Nor yie dorh mbuo daaih mangc ndau wuov nyei buo norm dorngx, buo norm dorngx nyei m'nqorngv-famv zoux nyei gong. Mbuo mv maaih waac tov zuiz aqv. Mbuo mienh waac daaih mv maaih, ndau wuov mbuo kungx gorngv m'nqorngv-famv hnangv. Mbuo zungv mv maaih ndau wuov waac bun nqoi gorngv m'nqorngv-famv naaic ninh maaih zaaix bung, ninh maaih mbiaauc bung. Liuz yiem zaaix bung mbiaauc bung naaic ninh aengx bun nqoi daaih benx domh biei norm domh qongx. Yietc norm norm qongx naaic heuc haaix nyungc wuov mbuo liemh mienh waac zungv maiv maaih naaic, weic zuqc mbuo mv duqv hoqc ndo taux naaic. Hoqc janx nyei longc janx waac hnangv, tov zuiz. Ndau wuov mv haih maaih mienh waac liuz yie oix zuqc longc janx waac, weic zuqc hoqc hiuv nyei jauv daaih benx ndau wuov janx waac, benx naaiv Meiv-Guoqv nyei waac fai Ang-gitc waac. Yietc norm dorngx nyei m'nqorngv-famv heuc hippocampus. Hippocampus dongh ih zanc naaiv ndau wuov, yie zoux yie dongz bun mbuo mangc naaiv, dongh wuov nyei kuing kuing maeng naaiv, maeng maeng nor, dongh zanc norm dorngx naaiv. Se gorngv mienh muoz mangc wuov com fai mangc phone naaiv hnamv daaih mbuo buatc yie dongz nyei, dongz norm ga'naaiv nuqv naaiv dongz naaiv. Ndau wuov nyei hippocampus. Hippocampus ninh maaih gong. Ninh nyei gong se Tin-Hungh mbenc daaih bun naaiv norm dorngx nyei m'nqorngv-famv gunv hnyouv jangx, gunv nzengc hnyouv jangx, gunv mbuo nyei ga'qiex. Ninh liuc leiz hnyouv jangx caux ga'qiex. Naaic eix leiz se dongh benx cuotv daaih bun mbuo nyei buonc nor, naaiv norm dorngx nyei m'nqorngv-famv tengx liuc leiz jangx haaix nyungc wuov, m'nqorngv-famv ginv daaih jangx wuov, ninh za'naaic zorqv dapv bieqc naaic mingh. Dapv bieqc ndau wuov nyei naaic norm dorngx nyei m'nqorngv-famv mingh aeqv, siou jienv. Liuz yaac dongh naaic norm dorngx nyei m'nqorngv-famv tengx jienv ndau wuov cui ga'qiex bun mbuo, cui ga'qiex bun mbuo, mangc gaax ndau wuov benx cuotv mbuo zipv bieqc daaih, mbuo oix ndongc haaix nyei dau nzuonx. Maaih deix za'gengh qiex jiez haic, nyaangc mv njiec nor, ziouc liemh zeih borngz aqv. Mbuo ga'qiex weic zuqc ninh gorngv naaiv zipv daaih naaiv benx daaih nyei jauv hnangv nor, maiv zuqc, maiv horpc, maiv baengh, oix zuqc gaanv jienv ndo wuov nyei dau nzuonx, cui ga'qiex bun mbuo ndo wuov nyei dau nzuonx. Daaih dongh wuov deix sic benx cuotv, mv zeiz dauh dauh mienh butv nyei ga'qiex naaic hlang aiv fih ndongc, beqv caux sienc fih ndongc, mv zeiz hnangv nor. Dangh yie daaih aengx ndo wuov porv mengh muonc ndo wuov mingh aengx gauh camv deix. Aengx jiex mingh wuov da'nyeic norm dorngx nyei nqorngv-famv heuc ndo wuov nyei amygdala. Amygdala naaiv dongh fih hnangv nyei oc, dongh zanc naaiv ndo wuov nyei maaih nzaangc nuqv jienv naaiv amygdala liuz aeqv, dongh wuov ninh zoux gong nyei dorngx kuing daaih ndo wuov maeng nyei naaiv, maeng nyei naaiv. Ninh mv deix buo norm dorngx nyei nqorngv-famv naaic ninh mbuo juangc gong zoux camv nyei, lengc jeiv nyei, liuc leiz taux benx cuotv nyei sic bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Gauh camv se dongh wuov hoic mbuo, kuonx mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo mun hnyouv, zoux bun mbuo mbuoqc mv duqv, zoux bun mbuo nzauh wuov. Mv deix buo norm dorngx nyei nqorngv-famv zoux gong gauh camv jiex ganh norm dorngx. Ndo wuov nyei amygdala se ninh zoux nyei gong se ninh bungx ziec, ninh bungx ziec ndo wuov cui ga'qiex nyei qaqv bun mbuo. Se gorngv hippocampus ninh gorngv mv deix jauv naaiv benx cuotv daaih naaiv maiv zeiz longx nyei sic aqv. Mbuo oix zuqc ndo wuov nyei cuotv qaqv, oix zuqc ndo wuov nyei cuotv ga'qiex daaih liuc leiz. Nor amygdala ndo wuov ninh ziouc bungx ziec mangc gaax naaiv mbuo ndo wuov ninh ziouc tengx mbuo samx mangc gaax. Se gorngv borngz duqv hingh nyei nor, mbuo ziouc oix zuqc gaanv jienv borngz. Se gorngv mangc daaih mbuo borngz maiv hingh nor, mbuo oix zuqc biaux, biaux nor ziouc cui qaqv bun mbuo guaqv jiez sin daaih tiux biaux. Mv zeiz nor mbuo daaih benx ga'naaiv hngongx yiem jienv wuov mbuo liemh maiv haih zoux haaix nyungc. Fai benx cuotv daaih nyei jauv ndo wuov nyei ba'laqc benx duqv siang, benx duqv hniev haic bun mbuo liemh mangc daaih biaux yaac biaux mv duqv, ndo wuov nyei borngz yaac borngz mv hingh nor, zoux bun mbuo za'naaic liemh zeih butv mang butv ngaengc. Ndo wuov nyei ninh haih zoux bun mbuo nyei buonv-sin hnangv nor, dongh mv ndunh nqorngv-famv naaiv, dongh mv norm dorngx nyei nqorngv-famv. Dangh yie daaih aengx gorngv ndo wuov aengx gauh muonc deix bieqc ganh kuaaiv fangx. Jiex mingh ndo wuov da'faam norm dorngx nyei nqorngv-famv se yiem naaiv biorngh, yiem naaiv biorngh mv ndunh nqorngv-famv naaiv heuc ndo wuov nyei prefrontal cortex. Prefrontal cortex naaiv se benx janx waac. Mv ndunh nyei nqorngv-famv, norm dorngx nyei nqorngv-famv tengx mbuo corngh, hnamv, cuotv za'eix, zaah mangc gaax mv deix jauv naaiv. Se gorngv mbuo borngz liuz nor, ninh nqorngv-famv aengx tengx bun mbuo, naaiv mbuo borngz hingh mi'aqv fai borngz ziangx mi'aqv, mbuo nzaeng baac nzaeng ziangx mi'aqv, mbuo ndo wuov nyei zoux nyei sic ziangx mi'aqv. Mv nzunc aqv, mv dungx aengx butv jienv naaic nyungc ga'qiex mingh, mv dungx aengx hnangv nor ndo wuov nyei qiex jiez jienv mingh, dingh njiec aqv, sienc njiec aqv, manc-manc ndo wuov nyei sienc daaih. Dongh mv ndunh nqorngv-famv naaic ninh oix zuqc ndo wuov donv mv deix i bung i norm dorngx nyei nqorngv-famv. Se gorngv naaiv mv maaih naaiv biorngh nyei nqorngv-famv tengx donv nor, dongh wuov hippocampus caux ndo wuov nyei amygdala mv deix i bung bun daaih nyei ga'qiex, zaah daaih nyei jauv tengx mbuo jangx cuotv ndo wuov mienh zoux bun mbuo mv mbuoqc qiex, maiv a'hneiv fai zipv mv duqv naaiv, ninh daaih butv jienv yiem maiv ziangh hoc dingh. Ninh butv cuotv daaih nyei ga'qiex, butv cuotv daaih nyei qaqv naaic ninh daaih zungx jienv meih mv dingh. Mv baac mv ndunh nqorngv-famv, prefrontal cortex naaiv, yiem naaiv biorngh naaiv, ninh oix zuqc mbuox gorngv mbuo nzaeng nyei ziangh hoc nzaeng liuz aqv. Mbuo horpc zuqc borngz nyei ziangh hoc borngz liuz aqv. Horpc zuqc biaux nyei ziangh hoc biaux mi'aqv, biaux cuotv taux dorngx mi'aqv. Mv nzunc aengx sienc njiec daaih. Naaiv ninh oix zuqc donv, ninh oix zuqc zatv, ninh oix zuqc tengx ndo wuov nyei nziang, tengx ndo wuov nyei doix-dangc mbuo nqorngv-famv zoux nyei gong fai butv nyei qaqv fai tengx mbuo cuotv siang-za'eix. Mv nzunc nor, ndo wuov hnamv taux siang-za'eix, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh taux mv deix jauv nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Wuov nzunc wuov mbuo hnangv nor zoux mi'aqv. Mv, nqa'haav hingv fai wuov ndaangc hingv mbuo aengx ndo wuov buangh nor, mbuo hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor zoux. Dongh mv ndunh nqorngv-famv naaiv, tengx mbuo haih hnamv haih corngh taux naaic. Hnangv nor ndau wuov nyei se benx cuotv yiem mv deix i norm dorngx nyei nqorngv-famv se benx beqv nyei, beqv nyei ga'qiex, beqv nyei qaqv, weic zuqc maaih deix naaic oix zuqc beqv weic biaux maengc, weic njoux maengc. Maaih deix beqv se weic mbuo hnamv dorngc, weic mbuo mbuoqc mv duqv, liuz zoux bun mbuo butv cuotv ndau wuov beqv nyei hnyouv, beqv nyei qaqv. Mv baac ndau wuov nyei yiem nza'hmien maengc mv deix nqorngv-famv benx cuotv daaih nyei jauv se tengx mbuo sienx njiec, hnamv dangh, corngh dangh, ndau wuov nyei hitv dangh kuonx. Mv deix nor ninh daaih butv jienv mingh hnangv, maiv ziangh hoc dingh. Nor yie dorh mbuo mangc ganh ndau wuov nyei aengx porv ganh nyungc daaih dongh wuov deix dorngx, mv baac yie bun mbuo mangc ndau wuov nyei nqorngv-famv dongh jangx wuov deix buo norm dorngx nyei nqorngv-famv wuov. Aengx ziux mangc ganh nyungc diqv dien fai bun fangx mbuo mangc ganh nyungc diqv dien. Jangx wuov norm fangx mbuo mangc taux nqorngv-famv hnangv nor zoux gong, daaih fih hnangv nyei dongh mv deix buo norm dorngx nyei nqorngv-famv. Nqorngv-famv, mangc taux nqorngv-famv hnangv haaix nor liuc leiz mun hnyouv nyei sic. Meih nyei nqorngv-famv, yie nyei nqorngv-famv, Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv torngh zaah taux mun hnyouv nyei sic, taux mbuo mbuoqc maiv duqv nyei jauv. Maaih ziex nyungc benx cuotv bun mbuo, mbuo mbuoqc mv duqv, mbuo zipv mv duqv, mbuo maiv oix. Gengh mbuoqc horngh nyei, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo baamh mienh nyei maengc. Dorh mbuo mangc taux nqorngv-famv hnangv haaix nor liuc leiz la'nyauv nyei sic yiem mv deix buo norm qongx, yiem mv deix buo norm qongx. Se aengx da'gaang daaih mangc taux naaiv hippocampus. Hippocampus ninh siou nzoih ndau wuov benx cuotv bun mbuo maengc nyei jauv hnangv nyungc zeiv se hnangv sou-lamz. Sou, yietc norm sou-lamz fai Meiv Guoqv nyei waac heuc library. Naaic ninh maaih ziex baeqv ziex cin ziex waanc horngh ziex nyungc nyei ndau wuov sou yiem naaic norm sou-lamz gu'nyuoz. Liuz aeqv, ninh mbuo mbenc ziangx gorngv ndau wuov nyei, mv liuz naaic ndau wuov haaix nyungc sou, mv liuz haaix nyungc sou, mv liuz haaix nyungc sou, mv liuz haaix nyungc sou, domh mienh nyei yiem haaix, fu'jueiv nyei yiem haaix, m'jangc nyei jauv yiem haaix, m'sieqv nyei jauv yiem haaix, hoqc taux zouv nyanc zouv hopv nyei, hoqc taux zaah baengc, hoqc taux buonv-sin, hoqc taux jaan, hoqc taux mbungv, hoqc taux gong. Naaic yiem wuov sou-lamz gu'nyuoz naaic ninh mbuo mbaih nzoih maaih yietv maaih nyeic deix jauv-louc naaic siou nzoih nzengc yiem wuov sou-lamz. Aeqv, mbuo nyei nqorngv-famv dongh ih zanc mbuov nyei, cing-jang wuov yie bun mbuo mangc wuov zoux gong wuov ninh guinh zoux gong se benx maeng mv baac ndau wuov nyei naaiv gauh hungh hec deix bun mbuo mangc naaiv yie zoux ndau wuov nyei ganh norm setv mbuov nyei naaiv. Dongh ih zanc mbuov nyei mv norm dorngx nyei nqorngv-famv naaiv, dongh wuov hippocampus yiem naaic. Diqv dien hnangv, gengh maiv hlo, diqv dien hnangv lomh wuov dopc nganh nyei dorngx benx hnangv. Lomh yietc norm dopc nganh nyei dorngx benx gauh hlo diqv dien ndau wuov dopc nganh. Mv baac ninh mv zeiz dopc nganh oc, tov zuiz, ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc ndau wuov almond. Wuov almond naaic se gauh hlo dopc nganh. Almond nyei nganh naaic zungv mv hiuv duqv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc, weic zuqc mbuo mv zuangx mbuo daaih mv hiuv. Leiz se lomh naaiv buoz-ndoqv nyeiz lorqc, lomh naaiv buoz-ndoqv nyeiz, almond nyei biouv nor lomh naaiv buoz-ndoqv nyeiz nziex ndongc duqv naaiv yietc hlambx buoz-ndoqv nyeiz nyei dorngx benx ga'ndaauv diqv dien benx hnangv. Ndongc naaic hnangv. Ninh maaih qaqv maaih banh zeic gauh siou ziex baeqv ziex cin ziex waanc nyungc jauv-louc yiem mbuo nyei nqorngv-famv gu'nyuoz. Ninh siou yiem jiu wuov. Ninh siou daaih liuz aeqv, ninh yaac ndau wuov nyei siou dongh jiex daaih nyei sic caux ih zanc benx nyei sic, ninh siou nzoih nzengc yiem wuov. Ninh tengx mbuo jangx jienv haaix nyungc longx, haaix nyungc waaic, haaix nyungc ciouv, ninh tengx mbuo jangx jienv yiem naaic, weic zuqc ninh nyei gong siou liouh njiec deix jauv bun mbuo. Liuz aeqv, kuonx hnyouv nyei sic benx cuotv camv nor, nzauh nyei jauv benx cuotv camv nor, zoux bun mv ndunh nqorngv-famv naaiv, hippocampus naaiv, dongh gorngv lomh buoz-ndoqv nyeiz mv ndunh nqorngv-famv naaiv, zoux bun ninh nyaux njiec, zoux bun ninh soqv njiec. Yietv nyaux yietv soqv mingh nor, ninh zoux gong mv doix diuc. Hnangv naaic mienh butv cuotv baengc nzauh se yietc nyungc se weic ninh mbuo mv mbuoqc qiex, dongh benx jiex daaih nyei jauv bun ninh mbuo wuov, ninh mbuo haiz mv baengh fim yietc deix, mv baengh leiz yietc deix, mv maiv horpc yietc deix, zungv maiv zien, zungv maiv zeiz, mv baac benx cuotv daaih liuz mbuo qaqv hnamv qaqv corngh mbuoqc mv duqv mv deix nor, mbuo hnamv lauh ndaauv mingh nor, zoux bun mbuo mv ndunh nqorngv famv naaic ninh jiez gorn soqv jienv, soqv jienv, soqv jienv njiec. Yietv soqv jienv, soqv jienv njiec nor, ninh zoux gong mv doix-diuc mi'aqv loh. Ninh zoux gong mv doix-diuc mi'aqv. Dongh ninh horpc zuqc zoux nyei gong wuov, ninh zoux gong mv doix-diuc naaic mi'aqv. Jiex mingh dongh naaiv yangh yangh naaiv, yangh gox naaiv, amygdala. Amygdala naaiv ninh liuc leiz taux njoux maengc benx cuotv nyei ziangh hoc, haaix nyungc benx cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc naaic. Se gorngv mv ndunh nqorngv famv mv zoux gong mingh nor, ndo wuov nyei hippocampus wuov ninh baeqc baeqc siou yiem wuov hnangv. Ninh baeqc baeqc siou nzoih yiem wuov hnangv. Aeqv, mv maaih mv ndunh nqorngv famv tengx cui ga'qiex nor, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Horpc zuqc biaux mbuo yaac mv hiuv duqv biaux. Horpc zuqc borngz mbuo yaac mv hiuv duqv borngz. Horpc zuqc simv mbuo yaac mv hiuv duqv simv. Buatc nyei, hiuv nyei, jangx duqv nyei, mv baac maiv zoux, mv haih zoux yietc nyungc nyungc. Hnangv naaic, mv ndunh nqorngv famv ninh cui ga'qiex bun mbuo. Ninh cui beqv nyei ga'qiex fai sienc nyei ga'qiex. Se gorngv za'gengh hniev nyei nor, ninh ziouc liemh zeih cui domh qaqv bun mbuo nquaqv jiez sin daaih. Mbuo nyiex ga'naaiv yaac henv, meih biaux yaac henv. Beiv hnangv wuov yietc dauh mienh biaux ndau wuov, biaux ndau wuov jiepv fai biaux mueiz. Ninh benx zaux mun zaux mbai nyei mienh, yangh jauv mv nangc henv nyei mienh. Mv baac aav dangh ninh buangh zuqc jiepv nyei ziangh hoc nor, norm ziangh hoc naaic ziangh sin nyei qaqv zoux gong nzengc daaih cui ninh liemh zeih ga'naaiv mbai, mv baac ninh daaih biaux henv gau, tiux henv gau. Norm ziangh hoc naaic, mv gunv ndongc haaix mbai ndongc haaix mau, mv baac maaih domh qaqv cuotv daaih biaux aqv. Fai mueiz, buangh zuqc mueiz, henh gau mbuo bieqc njimv-lomc nor, njimv nyaiv deix naaic mbuo zungv haiz ga'sie mun gau maiv haih mingh mv duqv. Mv baac aav dangh mueiz danx meih nyei ziangh hoc maah, njimv ndongc haaix siex meih daaih mingh tong nzengc mi'aqv. Dongh biaux jiex mueiz, biaux jiex jiepv nyei mienh hiuv nyei lorqc, deix sin mbuo hiuv nyei. Weic haaix diuc? Ndo wuov nyei mv ndunh nqorngv famv liemh zeih cui ndo wuov qaqv daaih bun mbuo naaic, mbuo nyei qaqv naaic mingh duqv aqc nyei dorngx, hniev nyei dorngx wuov, mbuo haih jiex duqv naaic weic zuqc mbuo nyei buonv-sin nyei qaqv. Mbuo siou liouh jienv nyei mienh muoz. Mv gunv ndo wuov mbuo benx haaix norm hnyangx-jeiv, mbuo naaic mbuo maaih siou liouh nyei qaqv yiem jienv wuov nyei. Maaih deix nor, ndo wuov mv butv cuotv naaic nyungc ga'qiex nor, mbuo za'naaic liemh mv duqv longc deix qaqv. Baeqc maaih yiem jienv wuov hnangv mv longc. Mv baac maaih dorngx butv mbuo daaih nor, wuov zuqc nor, wuov liemh zeih longc cuotv daaih. Hnangv nor se mv ndunh nqorngv famv zoux nyei gong hnangv nor, ninh cui beqv caux sienc nyei ga'qiex, ndo wuov bieqc jaan, bieqc nziaamv-saqv, liuz aeqv, aapv ndo wuov nyei liemh zeih heuc mba'nziu caux piom juangc gong zoux. Piom liemh zeih sorqv nziaaux bieqc daaih cui nziaaux cuotv, mba'nziu ndo wuov duqv nziaaux camv, mba'nziu liemh zeih biomv ndo wuov, biomv nziaamv seix, nziaamv ziouc baetv cuotv yiem mba'nziu seix, ziouc bieqc jaan, jaan ziouc ndo wuov nyei zungx butv faaux daaih. Hnangv nor, mbuo mienh nyei jaan ninh haih butv, haih butv cuotv hlo liuz ninh haih sienc, haih soqv njiec hnangv loz wuov, se weic mv ndunh nqorngv famv zoux nyei gong. Da'faam ndunh nqorngv famv se prefrontal cortex. Naaiv hnangv jangx yie gorngv nor, tengx mbuo hnamv, tengx mbuo corngh, cuotv za'eix, liuz aeqv, haih gunv mbuo nyei ga'qiex njiec. Gunv haaix norm qangx wuov mbuo longc beqv nyei ga'qiex horpc nyei, haaix norm qangx wuov mv zuqc zoux beqv oc, sienc deix yaac duqv nyei. Mv norm mv ndunh nqorngv famv naaiv tengx mbuo corngh, tengx mbuo ndo wuov bun za'eix mbuo hnangv haaix nor zoux. Ninh zipv, mv ndunh nqorngv famv naaiv se zipv yiem naaiv amygdala cui nyei ga'qiex. Ninh zipv daaih liuz ninh tengx mbuo hnamv corngh mangc gaax gengh hnangv naaic fai, oix zuqc hnangv nor fai. Mv nzunc mienh muoz-doic bieqc hnyouv aqv. Bieqc hnyouv taux gorngv guangc zuiz naaic ninh ndongc haaix aqc, gengh aqc haic bun mbuo, weic zuqc longx jiex, ciouv jiex, waaic jiex, hniev jiex, gaam jiex, maaih mueiz jiex, nzaaih jiex nyei jauv dongh mbuo buangh jiez daaih wuov, ninh siou jienv yiem mbuo nyei nqorngv-famv mi'aqv. Hnangv wuov mbuo nyei phone, mbuo aamx mbuo nyei siou fangx wuov ni. Ih zanc naaiv ninh mbuo zoux phone daaih meih siou fangx camv gau. Ndau wuov nyei haaix nyungc nzueic nyei fangx, kuh mangc nyei fangx, longx nyei fangx, mbuo siou jienv wuov. Mbuo nyei nqorngv-famv ninh daaih ndau wuov zoux nyei gong, Tin-Hungh mbenc daaih hnangv nor, ninh nyei gong daaih oix zuqc tengx mbuo siou. Mv zeiz naaic mbuo haih la'kuqv nyei ni. Mv nzunc mbuo buangh liuz, mbuo mv jangx nor, dinh hnoi mbuo aengx buangh nor, mbuo liemh hiuv duqv simv. Hippocampus mv zoux gong nor, mbuo buangh jiez daaih nyei jauv wuov mbuo mv jangx naaic nor, dinh hnoi dongh naaic deix sic, dongh naaic nyungc jauv naaic mbuo mv hiuv duqv simv aqv. Taux ziangh hoc taux norm dorngx mbuo horpc zuqc wingc, o, mv deix dorngx naaiv maaih nda'maauh, mv deix dorngx maaih jiepv, mv deix dorngx maaih ndau wuov ciouv nyei ga'naaiv yiem naaiv, mbuo oix zuqc simv, mbuo mv dungx mingh, mbuo jiex, mbuo baeng zaqc mingh nor cuotv sic aqv. Nqorngv-famv tengx mbuo jangx, hippocampus zoux nyei gong tengx mbuo jangx liuz aeqv, mbuo haih simv, mbuo haih ndau wuov nyei wingc jauv. Nor, weic nqorngv-famv zoux nyei gong, ninh hnangv nor daaih jiex nzunc mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv se tengx mbuo hnamv longx hnamv ciouv zoux zuqc fai dorngc. Nqorngv-famv nyei gong ninh daaih mangc jienv hnangv nor zoux, ninh nyei gong daaih dongh naaic hnangv. Meih mv haih tiuv dongh mv deix zoux gong nyei jauv mingh zoux gong ganh nyungc. Mv haih mingh mbuox hippocampus, maiv dungx zoux meih nyei gong dingh njiec. Mbuo mv haih mingh mbuox ninh. Cuotv liuz ndau wuov nyei maaih dorngx la'nyauv cuotv daaih zoux bun ninh nyaux, zoux bun ninh zoux gong mv doix diuc hnangv. Yietc zungv mv deix jauv naaiv se gorngv mbuo nyanc ndie camv, buoqv in camv, hopv diuv camv, mbuo hnamv camv zoux bun nqorngv-famv soqv jienv mingh, m'njormh mv gaux, m'njormh zoqc yaac zoux bun nqorngv-famv soqv jienv mingh. Butv baeng nzauh lauh ndaauv camv yaac zoux bun nqorngv-famv waaic. Nyanc ndie, longc ndie, hopv in, buoqv in, zoux ziex nyungc naaiv haih zoux bun ndau wuov nyei nqorngv-famv ninh maiv buangv, zoux bun ninh saa, zoux bun ninh nyaux. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux weic haaix diuc aqc bun mbuo baamh mienh guangc zuiz. Mv nzunc naaiv dorh mbuo daaih mangc taux yie gorngv biaa norm nyungc zeiv fai biaa kang nyungc zeiv tengx mbuo bieqc hnyouv taux, se gorngv mbuo maiv oix guangc zuiz, maiv kangv guangc zuiz, maiv laengz guangc zuiz, maiv nyunc guangc zuiz, maiv gunv Ging-Sou heuc mbuo zoux mbuo yaac zoux mv duqv fai maiv oix zoux. Gauh camv nor Ging-Sou mbuox mbuo nyei naaic dauh dauh haih zoux duqv nyei. Yiem deix meih oix fai maiv oix hnangv. Yiem deix yie oix fai maiv oix. Yietc norm nyungc zeiv se gorngv mbuo maiv kangv guangc zuiz, ninh maaih a'leiz hnangv nor. Maiv kangv guangc zuiz bun mienh se maaih a'leiz. Mbuo nyei hnyouv mun mi'aqv. Mienh zoux bun mbuo mun hnyouv hnangv mba'nziu nzaeqv, hnangv mba'nziu mbaaix mi'aqv. Mba'nziu nzaeqv, mba'nziu mbaaix mingh aeqv, mbuo mv mingh lorz zien-zien dongh wuov haih zorc duqv mba'nziu longx, zorc duqv mbuo nyei hnyouv longx wuov. Mbuo gorngv mba'nziu se za'gengh dongh mba'nziu tauv qiex wuov. Mbuo gorngv taux hnyouv nor maah, oc, longc hnyouv nor gauh longx deix, weic zuqc hnyouv ninh hnamv, corng taux longx taux waaic, zuqc taux dorngc nyei jauv naaic yiem mbuo nyei hnyouv hnamv. Mbuo nyei hnyouv waaic hnyouv mun mi'aqv, aeqv, mbuo mv mingh lorz ndie, aeqv, mbuo dorh ndau wuov ndie-netv dongh ih zanc naaiv mbuo mangc jienv naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc Band-Aid. Liuz aeqv, naaiv daaih netv ga'naaiv mun, ninh tengx diqv dien tatv deix baav nyei ga'naaiv mun hnangv. Ninh za'gengh taux ndau wuov hnyouv mun nyei jauv, meih dorh naaic daaih mv haih zorc mv duqv lorqc. Mbuo baamh mienh, mbuo dorh ndie-nyouh ndie-netv daaih zorc hnyouv mun nyei. La'guaih ndau wuov nyei dorh ndau wuov ba'nyaaic fai dorh haaix nyungc daaih nzenc jienv mbuo mun hnyouv nyei dorngx. Aeqv, tengx mbuo la'guaih diev jienv yiem, la'guaih doh jienv yiem hnangv, maiv za'gengh duqv zorc longx. Hnangv naaic, yietc nyungc se maiv kangv guangc zuiz bun mienh se mbuo mun hnyouv nyei dorngx wuov, mbuo mv za'gengh lorz zien horpc nyei za'eix daaih tengx mbuo zorc mun hnyouv. Aeqv, mbuo la'guaih dorh wuov nyungc daaih netv, dorh ndie-nyouh daaih netv, dorh ndau wuov ndie daaih nzenc. Beiv taux maaih mienh maaih dorngx mun hnyouv liuz aeqv, dorh diuv daaih hopv, hopv nquin, dorh in daaih buov nquin, aeqv, bun mbuo la'kuqv taux gu'nyuoz mun hnyouv nyei sic, hnangv mbuo dorh ndie-nyouh daaih netv mbuo nyei hnyouv nzaeqv, hnyouv mbaaix, hnyouv mun nyei jauv nor. Hnangv naaic, maiv kangv guangc zuiz nyei mienh zoux nyei sic se mbuo maaih dorngx mun hnyouv gau, mv baac dorh ndie-nyouh daaih netv hnangv. Meih netv mbu'ziex kuaaiv, naetv ndongc haaix maac yaac maiv haih zorc mv duqv zien-zien meih mun hnyouv nyei dorngx longx. Mbuo zoux nduov mbuo ganh, zoux laaic mbuo ganh, zoux ndo wuov nyei hoic mbuo ganh, ndo wuov nyei zoux bun mbuo nyei ga'naaiv mun, ninh aengx butv mun gauh lauh ndaauv mingh. Jiex mingh da'nyeic norm nyungc zeiv gorngv taux maiv kangv guangc zuiz bun mienh, se hnangv mbuo nyiex ga'naaiv hniev, hnangv mbuo ndaam yietc ndaamv nyei ga'naaiv, mbuo nyiex yietc mbuoqc nyei ga'naaiv fai yietc jui nyei ga'naaiv, mbuo maaih hniev haic nyei ga'naaiv buix ngatv jienv mbuo. Ngatv jienv mbuo zoux bun mbuo kouv gau, kouv hnyouv, kouv nqorngv-famv, aeqv, zoux bun mbuo nyei sin mau, bueix mv njormh, nyanc mv kuv, maiv maaih qaqv, maiv maaih noic zoux haaix nyungc. Maaih yietc norm domh ga'naaiv buix ngatv jienv mbuo. Mienh mv buatc, mv baac mbuo hiuv nyei. Mingh haaix mbuo nyiex gan jienv mbuo mingh, hlorpv jienv gan jienv mbuo mingh, ndaam jienv gan jienv mbuo mingh, bueix yaac zorqv daaih hlorpv jienv caux mbuo bueix, zorqv daaih ndo wuov nyei ngatv jienv mbuo caux mbuo bueix. Mienh mv buatc, mv baac mbuo hiuv mbuo haiz norm ga'naaiv buix naaic hniev gau bun mbuo. Hnangv naaic, maiv kangv guangc zuiz nyei mienh se hnangv nyiex ga'naaiv nor, ndo wuov nyei maiv oix jaiv guangc. Maiv kangv guangc zuiz bun mienh se hnangv mbuo nyiex ga'naaiv, mbuo mv kangv ndo wuov jaiv guangc mbuo ga'naaiv buix. Mv gunv yiem haaix yaac oix ndo wuov nyei siou gan jienv mbuo yiem. Ndo wuov nyei hnangv maaih deix mienh bieqc ndo wuov, bieqc cie mingh, bieqc cie ndaauv fai bieqc domh cie fai bieqc cie ndaix, bieqc mingh liuz aeqv, ga'naaiv buix horpc zuqc jaiv njiec an wuov, mv baac mbuo mv jaiv, mbuo zorqv mbuo nyei daaih nyiex jienv, zorqv mbuo nyei daaih hlorpv jienv wuov. Hnangv nor, dongh zoux mun hnyouv wuov dauh mienh, dongh zoux bun mbuo mun wuov dauh, njien-njien youh nyei yiem, ninh mv guen mv goux nyei, ninh mv kouv, mbuo ganh kouv loh, weic zuqc mbuo mv kangv guangc, zorqv daaih nyiex jienv hlorpv jienv, hoic mbuo ganh. Yietc zei nyienz lauh, meih yietc zei diev lauh, yietc zei hoic meih gauh kouv lauh. Meih maiv kangv guangc zuiz bun mienh, beiv hnangv meih nyiex naaiv mbuoqc ga'naaiv, ndaam naaiv mbuoqc ga'naaiv, meih yietc zei ndaam lauh, yietc zei nyiex lauh, mv kuonx mv kouv ganh dauh. Ganh dauh zungv ndiepv norm hanc, meih aeqv, kouv gau mv fungc aqv. Se gorngv meih haiz mv deix ga'naaiv buix, meih nyiex gau gaux aqv, ndaam gau gaux aqv, maiv oix nyiex mingh, maiv oix ndaam mingh nor, meih ganh oix zuqc ginv dingc. Haaix zanc meih oix jaiv guangc mv deix ga'naaiv buix? Haaix zanc meih oix bungx njiec mv deix ga'naaiv buix? Ninh za'gengh hnangv nor hniev hnyouv yiem nqorngv-famv, hniev yiem mbuo nyei, ndo wuov nyei, mbuo nyei lingh wuonh, hniev yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo guangc bun ninh nziouv, mbuo ziouc duqv longx nziouv. Ninh maiv hoic mbuo lauh ndaauv mingh. Hnangv mbuo mingh taux dorngx, mingh taux dorngx mbuo corc zeiz aengx oix nyiex jienv fai? Mbuo mv oix nyiex, mbuo oix jaiv guangc, oix bungx njiec. Mv baac maaih mienh taux dorngx mv kangv jaiv guangc, mv kangv bungx njiec. Hnangv naaic, maiv kangv guangc zuiz bun mienh nyei mienh se maaih naaiv nyungc eix leiz. Naaiv benx da'nyeic nyungc eix leiz bun mbuo. Da'faam nyungc eix leiz, tov zuiz aengx gorngv borqv jienv mingh dongh jangx mbuo lorqc. Dongh jangx wuov yie aengx bun mbuo mangc fangx. Mbuo dongh mv kangv guangc zuiz nyei mienh mingh haaix mbuo nyiex nzoih deix ga'naaiv buix mbuo mangc. Ganh dauh yiem leiz-baaix dorngh, yiem biauv, yiem heh horngc, yiem wuov naaiv, ganh dauh njien-youh nyei fong-fong deix-deiv nyei, sung nyei, jiex mingh jiex daaih ziangh ninh mbuo nyei ziangh maengc, lorz nyanc lorz hopv, zoux ziex nyungc njien-youh nyei, mbuo kouv gau oix nangh oix daic aqv. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, oix nangh oix daic. Za'gengh hnangv naaic fai? Yaac oix nangh yaac oix daic fai? Mbuo haaix dauh yaac oix nangh hnangv lorqc, maiv oix daic. Mv baac mbuo mienh maaih joux waac gorngv, kouv gau oix nangh oix daic, yaac oix nangh nyei yaac oix daic nyei. Mbuo mienh gorngv daaih nyei waac kuh jatv haic. Maiv haaix dauh oix daic, haaix dauh yaac oix nangh. Mv baac mienh njien-youh nyei sung nyei bieqc bieqc zuotc cuotv, mbuo ganh hniev gau mv fungc aqv. Hmien maiv maengh maiv hmuangx nyei, yiem haaix yaac mv duqv bungx nqoi. Yiem mienh camv nyei dorngx ganh dauh njiec ganh dauh, ndau wuov baaux nzung nyei ziangh hoc baaux nzung buangv nzuih mbaix mbaix buoz, mbuo maiv haih mbaix mv duqv ov. Mbuo nyei hnyouv kouv gau. Mbuo maiv haih njiec mv duqv ov. Mbuo nyei hnyouv kouv gau. Maiv kangv guangc zuiz bun mienh naaic gengh zoux yietc nyungc hoic mbuo ganh kouv gaux, mienh muoz. Maaih haaix nyungc longx yiem naaiv nyei fai? Waac-dau bun mbuo yietc nyungc yaac mv maaih longx. Corc aengx gauh aqc jienv mingh, yie dorh mbuo aengx mangc ndo wuov borqv jienv mingh. Da'faam norm fangx zeiv fai nyungc zeiv, maiv kangv guangc zuiz bun mienh se hnangv mbuo ipv ga'naaiv nor. Mbuo dorh ga'naaiv daaih ipv, ipv orv, ipv lai, ipv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mbuo dorh daaih ndo wuov ipv, meih yietc zei ipv lauh, huv, se mangc gaax. Ga'naaiv nyanc nor mbuo lai haaix nor, meih yietc zei ipv lauh, yietc zei sui. Ipv lauh daaih naaic, koi nqoi daaih ga'sie ninh nyei nziaaux naaic huonh huonh nyei qiex seix gau. Liuz aqv, se gorngv mbuo ipv duqv ba'laqc lauh haic nor, jiex jaax mingh nor hnangv haaix nor, waaic mi'aqv, mv benx nyanc aqv. Maaih nyungc baav naaic gengh mv benx nyanc. Ipv lauh ipv jiex jaax mingh naaic, liemh mv benx nyanc, zoux bun deix ga'naaiv waaic nzengc, aengx liemh wuov norm gorngc fai wuov norm zorngh zungv zueiz nzengc. Mbuo koi daaih mbuo yaac nyanc mv duqv, yaac congx mbuo, dongh yiem fatv nyei mienh yaac congx ninh mbuo. Naaiv aqv, maaih norm eix leiz. Mienh siou buoz-doqc hnyouv, mienh siou mun hnyouv nyei sic yiem mbuo gu'nyuoz hnyouv naaic, zoux bun mbuo butv cuotv congx ganh nyei nziaaux, zoux bun mbuo butv cuotv congx ganh nyei nziaaux, congx ganh nyei mueiz. Mbuo siou, jangx wuov laaix gorngv deix nor, ndo wuov jiez gorn waac mbuox mbuo diuc yie, taux naaiv yie oix borqv ndo wuov laaix gorngv nyei waac. Mbuo siou buoz-doqc hnyouv, mbuo siou maiv mbuoqc qiex nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv mbuo ipv ga'naaiv, mbuo ipv ga'naaiv naaic ninh camv doqc ninh daaih butv nzoih nzengc yiem wuov norm gorngc gu'nyuoz fai norm ga'naaiv, mbuo heuc gorngc fai mbuo heuc haaix nyungc, mbuo ndo wuov, meih ipv nyei ga'naaiv naaic ninh daaih ziangh norm gorngc naaic ninh daaih, ninh nyei mueiz naaic gu'nguaaic dauh ga'ndiev gu'nguaaic nqaaix haaix ndau ninh daaih butv fih hnangv mi'aqv. Ninh nzaaih ninh daaih nzaaih fih hnangv, zueiz ninh daaih zueiz fih hnangv, sui ninh daaih sui gormx nzengc mi'aqv. Yiem mbuo nyei maengc ni, yiem mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo siou waaic nyei nziaaux, waaic nyei qiex, waaic nyei qaqv, waaic nyei hnyouv nor, ninh mv zeiz kungx ndo wuov nyauv mbuo nyei hnyouv, ninh mv zeiz kungx nyauv nqorngv-famv hnangv oc. Dongh naaic deix waaic nyei jauv naaic ninh benx waaic nyei qiex. Waaic nyei qiex ninh yiem nziaamv-saqv gu'nyuoz, ninh ziouc butv gormx mbuo nyei buonv-sin. Gauh camv ninh butv bieqc mbuo nyei orv-hlaangv, ninh butv bieqc mbuo nyei orv-deic, butv bieqc mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux, zoux bun mienh maaih deix benx cuotv mbungv-fim mbungv-daux nyei baengc. Maaih deix mienh ndo wuov waaic nyei qiex, waaic nyei nziaaux butv yiem hnyouv, butv yiem ga'sie mbuoqc, zoux bun maaih deix ndo wuov butv cuotv ga'sie mbuoqc tatv, benx ndo ga'sie mbuoqc baengx baengc. Maaih deix butv cuotv benx hnyouv nzauh baengc, hnyouv huaang baengc. Maaih deix za'naaic la'guaih butv butv-ngaengc, ninh za'naaic benx butv-ndunh butv-ngaengc yiem mbuo nyei orv. Mbuo nyei orv naaic, dongh wuov ninh nyei jaan naaic mbuo mv nangc longc nyei dorngx wuov, ninh mingh bingx naaic. Jangx jienv oc, waaic nyei nziaaux, waaic nyei qiex, waaic nyei mueiz yiem mbuo nyei buonv-sin naaic, ninh mv haih cuotv mbuo nyei buonv-sin nor, ninh zungv mingh lorz dorngx bingx nyei. Haaix norm, haaix ndunh jaan, haaix ndunh orv, haaix norm dorngx wuov mbuo mv nangc longc camv nor, ninh mingh saamx yiem naaic, ninh mingh bingx yiem naaic. Hnangv naaic, za'gengh maiv longx. Mbuo siou buoz-doqc hnyouv, siou im hnyouv, maiv mbuoqc qiex nyei jauv, jangx jienv hnangv mbuo dorh ga'naaiv daaih ipv nor, ninh yietv sui sox mingh ninh daaih buangv nzengc ziangh norm gorngc mi'aqv. Mbuo mv koi deix qiex cuotv ninh daaih yiem jienv wuov. Ndongc haaix ninh zungv daaih saamx bieqc mbuo nyei buonv-sin haaix norm dorngx mingh. Ninh maaih dorngx mingh nyei oc. Da'feix norm nyungc zeiv, se gorngv mbuo maiv kangv guangc zuiz bun mienh nor, mbuo ndoh jienv mbuo ganh. Mbuo ndoh jienv mbuo ganh. Mbuo mv ndoh mienh. Mbuo qiex jiez ganh dauh naaic, meih mv maiv haih mingh ndoh ninh. Meih mv haih qiex jiez daaih bun ninh kouv. Maiv, meih qiex jiez naaic meih ganh kouv, meih mv mbuoqc qiex meih ganh kouv, hnangv ndoh jienv meih ganh nor. Maiv guangc zuiz se hnangv mbuo ganh ndoh jienv mbuo ganh, hnangv mbuo ganh zorqv mbuo ganh wuonx jienv mv bungx nqoi. Qiex jiez haic dauh mienh, yie yietc hlaax nyieqc yie mv buangh ninh, yie ndo wuov nyei, yie daaih yiem biauv hnangv, yie daaih mv mingh haaix, yie daaih mv cuotv gaengh ka'ndau, yie mv oix buatc ninh, yie mv oix, yaac mv oix bun ninh buatc yie. Meih zorqv meih ganh wuonx jienv yiem biauv, zorqv meih wuonx benx yietc dauh zuiz-mienh. Meih za'naaic zorqv meih ganh benx yietc dauh zuiz-mienh mi'aqv. Weic zuqc meih ganh zorqv meih ganh ndoh jienv, meih mv bungx nqoi, dongh zoux bun meih wuov dauh ninh daaih maiv dauh ndoh ninh, ninh daaih mingh mingh ninh daaih ninh zoux ninh nyei njien nyei youh nyei yiem. O yoc, meih ndo wuov nyei zorqv meih ganh ndoh jienv aqv. Mbuo mv kangv guangc zuiz, ninh maaih norm eix leiz, maaih norm fangx zeiv bun mbuo. Maaih deix mv gunv wuov dauh mienh, ninh zungv mv caux mbuo yiem, mv juangc deic-bung, mv juangc mungv, fai zinh ndaangc juangc laangz, ih zanc zungv mv juangc, fai ninh zungv daic mi'aqv. Ninh zungv maiv maengc yiem, ninh zungv daic mi'aqv. Mv baac mbuo corc qiex jiez haic wuov dauh mienh. Ninh gunv ninh daic mingh biopv jienv huv zueiz nzengc aqv, mv baac mbuo corc qiex jiez wuov dauh mienh. Jangx gau wuov dauh mienh zoux nyei sic, gorngv nyei waac mun mbuo taux ih zanc daic, guangc mv duqv, maiv haih la'kuqv ninh zoux bun mbuo nyei jauv. Mv deix yietc zungv naaiv, mienh muoz, gengh ndoh mbuo ganh, zorqv mbuo ganh benx zuiz-mienh, zorqv mbuo ganh daaih wuonx jienv hnangv. Mv tengx mbuo yietc deix, mbuo yietc zei ndoh mbuo ganh lauh, yietc zei zoux bun mbuo ganh kouv. Wuov dauh mienh duqv bungx nqoi mi'aqv. Aeqv, mbuo bun ninh zoux nyei sic, bun ninh gorngv nyei waac benx hlaang benx limc, maaih qaqv daaih ndoh jienv mbuo. Maaih norm eix leiz, nqa'haav laai norm eix leiz, da'hmz norm eix leiz. Maiv laengz guangc zuiz, maiv kangv guangc zuiz bun mienh nyei mienh qiex jiez daaih butv cuotv naaiv nyungc ga'qiex hnangv mbuo dorh ndie-laengc daaih hopv. Mbuo hopv ndie-laengc hnamv jienv bun wuov dauh mienh daic. Mbuo ganh qiex jiez gau ninh, dorh ndie-laengc daaih hopv liuz hnamv jienv bun ninh daic aqv. Hnangv nor oc, ninh maaih norm eix leiz. Gengh ndongc naaiv nyei seix hnangv, gengh ndongc naaiv nyei hniev bun mbuo siou maiv mbuoqc qiex, siou ga'qiex nyei mienh, maiv kangv guangc zuiz nyei mienh. Da'hmz norm fangx zeiv hnangv mbuo dorh ndie-laengc hopv, houv jienv waac bun wuov dauh mienh daic. Mbuo yietc zei hopv camv, yietc zei zorqv mbuo nyei maengc siepv, yietc zei hopv camv, yietc zei hopv maac, yietc zei zoux bun mbuo nquin, yietc zei zorqv mbuo nyei maengc siepv. Maaih mienh kungx daan maiv mbuoqc qiex mienh, qiex jiez gau bun mienh naaiv, daan qiex jiez nyei jauv hnangv haih zoux bun mbuo butv ndin, zoux bun mienh butv ndin, zoux bun mienh butv ndo wuov Meiv Guoqv nyei waac nor zoux benx nziaamv-hlang, zoux bun mbuo butv cuotv nziaamv-hlang baengc. Nziaamv-hlang baengc naaic zoux bun ndo wuov nyei nqorngv-famv nyei jaan nzaeqv, nqorngv-famv nyei jaan mbaaix, liuz wuov cuotv nziaamv daaih dapc nqorngv-famv, zoux bun mbuo benx stroke. Janx waac heuc stroke. Maaih camv gau, maiv haaix nyungc ga'nyiec nyei jauv benx cuotv, mv baac yiem gu'nyuoz butv cuotv maiv mbuoqc qiex bun mienh, haiz qiex jiez haic mienh, haiz nyaangc njiec maiv duqv, guangc njiec mv duqv, ninh mbuo zoux nyei jauv bun mbuo gengh mun haic. Yie zipv duqv nyei, yie hiuv nyei gorngv maaih mienh zoux nyei sic bun mbuo gengh mun gau, maiv lamh dorngx gorngv, maiv lamh dorngx beiv. Mv baac se gorngv mbuo gengh haiz zoux mv duqv, mbuo gengh haiz guangc mv duqv bun mienh nor, dorngx mbuo dorh ndie-laengc daaih hopv, hnamv jienv gorngv bun wuov dauh mienh daic, mv baac zien-zien kungx hoic mbuo ganh, zoux bun mbuo maaih ndo wuov nyei kouv mbuo ganh. Maaih deix mienh hopv ndie-laengc, hopv gau, mv daic, mv baac za'naaic zorqv mbuo nyei nqorngv-famv zoux waaic mi'aqv. Maaih mienh za'gengh maaih hopv ndie-laengc hnangv nor nyei. Naaiv mv zeiz gorngv la'guaih gorngv benx nyungc zeiv. Maaih mienh za'gengh dorh ndie-laengc daaih hopv, hopv gau, laengc mbuo mv daic, mv baac zoux bun mbuo mv nzang nziepv, zoux bun mbuo waaic mi'aqv oc. Deix ndie doqc zoux bun mbuo nqorngv-famv waaic, zoux bun mbuo nyei hnyouv mba'nziu ziex nyungc waaic mi'aqv. Za'naaic benx waaic fangx nyei mienh mi'aqv. benx ga'naaiv ndau wuov waaic fangx nyei mienh mi'aqv. Weic haaix diuc? Mv mbuoqc qiex dorh in daaih buov, dorh ndie-laengc daaih hopv, dorh ziex nyungc daaih zoux. Yietc zungv mv deix biaa norm nyungc zeiv bun mbuo jangx taux gorngv guangc zuiz nyei jauv ndongc haaix longc jienv bun mbuo, mbuo ganh haih ginv zoux fai mv ginv zoux. Setv mueiz yie dorh mbuo daaih mangc yie jiex yiemc Ging-Sou liuz mbuo jangx. Maiv maaih yietc nyungc longx, mv maaih yietc nyungc maaih lamh longc yiem mbuo siou zuiz. Maiv guangc zuiz se maiv oix guangc zuiz fai maiv laengz guangc zuiz, fai maiv kangv guangc zuiz nyei eix se kungx zoux hoic mbuo ganh, kungx zoux la'nyauv mbuo ganh, kungx kuei mbuo ganh, kungx zoux bun mbuo ganh ndortv buonv. Mv maaih yietc nyungc leic yiem naaiv. Tov zuiz, Cong-Mengh Sou 12 zaang 25 yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mienh hnyouv nzauh faanh haiz hnangv ga'naaiv ngatv jienv hniev nyei. Mienh hnyouv nzauh faanh se hnangv ga'naaiv ngatv jienv hniev nyei, hniev haic, diev mv duqv, diev mv hingh nyei, nyiex nyiex mv dongz, hlorpv hlorpv mv dongz nyei. Mv baac yietc joux longx nyei waac bun ninh haiz hnyouv longx. Yietc joux longx nyei waac maaih eix leiz taux tov zuiz, guangc zuiz. Yie zoux dorngc meih mi'aqv. Tov meih guangc bun yie oc. Mbuo nyiex mienh gorngv nyei waac, mbuo ndaam mienh gorngv nyei waac hniev gau bun mbuo. Mv baac se gorngv mienh daaih tov zuiz bun mbuo nor, zorc mbuo nyei hnyouv longx. Dongh zoux dorngc mbuo wuov dauh wuov, ninh zieqv duqv ninh dorngc mi'aqv, ninh daaih tov zuiz bun mbuo, zieqv nyiemc ninh zoux dorngc nor, dongh naaic aqv, zorc mbuo nyei hnyouv longx siepv jiex, zorc mbuo nyei hnyouv hungh hec jiex yiem naaic. Mv baac maaih mienh ninh mbuo hnangv nor zoux ni, ninh mbuo zoux bun mbuo liuz, ninh mbuo jangx fai mv jangx? Fai ninh mbuo jangx mv baac ninh mbuo buatc mbuo kouv, ninh mbuo corc zeiz gauh a'hneiv nzueic ndau wuov kamx-bui bun mbuo. Mbuo yaac mv zuqc dorh naaic daaih jangx, mv zuqc dorh naaic daaih nzamc, weic zuqc hnangv nor zoux naaic tengx duqv haaix nyungc mbuo? Zoux hoic mbuo gauh camv, zoux hoic mbuo gauh kouv. Zic duqv mbuo zoux nyei fai? Maiv zic. Maiv zic. Singx Nzung Sou 34 zaang 18 yiemc aengx borqv jienv gorngv mbuox mbuo, dongh wuov mienh zoux dorngc mbuo, mienh mv daaih tov zuiz bun mbuo, mienh mv daaih caux mbuo gorngv longx, mv baac aengx jaa hniev-hniev nyei, aengx dorh mbuo mingh gorngv gauh camv, dorh mbuo mingh zoux gauh doqc, aengx zoux gauh cunv jiex zinh ndaangc wuov. Mbuo kouv nyei fai? Kouv nyei lorqc. Tin-Hungh mv hiuv fai? Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh mv buatc fai? Buatc nyei. Tin-Hungh oix mbuo zoux mbuo nyei buonc. Tin-Hungh oix mbuo zoux mbuo nyei buonc. Guangc zuiz nyei jauv benx mbuo Giduc mienh nyei gong. Ging-Sou gorngv hnangv wuov Cong-Mengh Sou, mbuo hnyouv nzauh daaih zoux bun mbuo hnyouv hniev gauh hnangv maaih ga'naaiv hniev haic nyei ngatv jienv mbuo, hnangv douz buov jienv mbuo nor. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. Se gorngv mbuo, naaiv setv mueiz yie aengx dorh mbuo daaih mangc mv deix Ging-Sou nyei waac. Ih zanc naaiv yie mv gaengh dorh mbuo mangc taux hnangv haaix nor guangc zuiz. Yie dorh mbuo yietc nzunc yietc nzunc, yie maaih yie nyei jauv-louc njaaux mbuo, taan mbuox mbuo taux setv mueiz nyei ziangh hoc yie daaih njaaux mbuo taux hnangv haaix nor guangc mv deix ga'naaiv buix, hnangv haaix nor zorqv cuotv mv deix ngatv hnyouv hniev hnyouv nyei sic. Se gorngv mbuo zoux mv duqv wuov nyungc, hnangv haaix nor zoux. Setv mueiz daaih yie dorh mbuo mangc taux naaic. Bieqc norm leiz-baaix ndau wuov se gorngv mbuo aengx buangh nor, yie dorh mbuo mangc taux dongh maaih dauh baav mienh buangh zuqc dongh mv deix jauv hniev gau, kouv gau, aqc gau bun ninh mbuo. Liuz aeqv, dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo mangc gaax, guangc zuiz nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor. Mv deix mienh buangh zuqc ndongc naaiv nyei siem, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux duqv, ninh mbuo hnangv haaix nor haih jiex duqv mingh. Nyungc mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor dorh ninh mbuo nyei nyungc zeiv daaih zuotc ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Aengx maaih Ging-Sou njaaux mbuo, mv baac mbuo kungx gorngv ndo wuov nyei, doqc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, meih oix ndo wuov Tin-Hungh guangc meih zuiz nor, meih oix zuqc guangc zuiz bun mienh. Mbuo hungh hec nyei doqc, mv baac maiv hungh hec nyei zoux. Bieqc norm leiz-baaix yie oix dorh mbuo mangc taux dongh buangh zuqc mun kouv haic nyei mienh. Nziex gauh aqc jiex dongh wuov meih caux yie mbuo buangh nyei, mv baac mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv haaix nor jiex duqv mingh. Ndo wuov nyei Singx Nzung Sou, setv mueiz nyei Ging-Sou waac, Singx Nzung Sou 73 zaang 26 yiemc gorngv, Yie nyei sin caux yie nyei hnyouv haih mau jienv njiec, mv baac Tin-Hungh se yie nyei hnyouv nyei qaqv, yaac yietc liuz zoux yie nyei buonc. Tin-Hungh nyei waac maaih ziangx laengz nyei yiem Ging-Sou. Mbuo doqc liuz mbuo zipv daaih longc nyei fai? Se gorngv mbuo doqc mbuo zipv daaih longc nor, naaiv benx zorc mbuo nyei hnyouv, zorc mbuo nyei lingh wuonh nyei ndie, nyei za'eix. Tov bun Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac orn mbuo nyei hnyouv taux dongh zuqc mun zuqc kouv nyei mienh, taux da'feix nzunc fai da'hmz nzunc mbuo buangh nyei ziangh hoc, yie dorh mbuo daaih mangc taux hnangv nor guangc zuiz nyei jauv. Bun ziangh hoc nzuonx lai. Laengz zingh oc, laengz zingh nyei cin fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux naaiv norm hoc-dauh gengh longx haic, gengh maaih eix leiz haic orqc. Laengz jeiv nyei mbuo duqv buatc taux gorngv nyungc zeiv fai biaa norm fangx zeiv taux maiv guangc zuiz bun mienh. Liuz mbuo duqv mangc da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc, da'faam, da'feix, da'hmz orqc. Da'yietv se nyungc, hnangv jangx gorngv bangc ndie-naetv tengx naetv jienv hnangv bun cing gorngv, ba'nyaih huv nyatv jienv dangv ninh daaih aengx ndutv aqv nyungc orqc, hnangv naaic nor. Liuz aengx caux jienv da'nyeic nyungc hnangv nor, hnangv nyiex ga'naaiv buix nor, faaux mbong yaac nyiex jienv ga'naaiv buix faaux, mingh bungv yaac nyiex jienv norm domh mbuoqc mingh. Bueix njormh mv baac daaih nyiex jienv nyei lorqc, weic zuqc bueix njormh yaac nyiex jienv norm ga'naaiv buix, bueix liuz aengx caux jienv nyungc zeiv buatc taux gorngv nor, aengx wuov mv kangv guangc mienh nyei zuiz hnangv jangx ga'naaiv ipv, ipv jienv orqc, ipv sui, ipv gau zueiz nzengc aqv, ipv gau sui nzengc aqv. Naaiv se benx nyungc zeiv liuz aengx nor, hnangv jangx mbuo ganh zorqv mbuo ganh ndoh jienv. Liuz aengx da'hmz nyungc nyei nyungc zeiv, buatc liuz ging buatc taux gorngv ih jaax hnoi hnangv taux gorngv mbuo hopv ndie-laengc. Liemh zeih mbuo siou jienv naaic mbuo maiv kangv guangc mienh nyei zuiz naaic, mv zeiz gorngv, o, yie maiv kangv guangc mienh nyei zuiz, siou jienv ziouc wuov norm ziangh hoc ziouc laengc mbuo fai butv mbuo nyei, fai zoux bun mbuo hoic mbuo nyei sin, mv zeiz oc. Mv baac dongh mbuo siou jienv, siou jienv, siou jienv, lauh ndaauv, lauh ndaauv, lauh ndaauv, hnangv jangx mbuo jiez gorn mbuo gorngv nyungc zeiv nor, yiem faix nyei daaih siou jienv taux ih zanc hlo gox. Zinh hnoi naaiv deix jauv dongh mbuo nyungc zeiv gorngv benx hopv fai siou jienv benx ndie-laengc naaiv, dingc hnoi ziouc haih hoic mbuo nyei sin zaangc. Ziex dauh mbuo buatc taux butv baeng nzauh, bueix bueix mv njormh, nyanc nyanc mv duqv, weic haaix diuc? Weic dongh naaiv. Naaiv benx gorn-baengx dongh yiem jiez gorn wuov. Naaiv se benx gorn-baengx dongh mbuo siou jienv maiv kangv guangc mienh nyei zuiz. Mienh muoz, mbuo ganh da'nqaang nzuonx mangc gaax mbuo ganh, da'nqaang zaah daaih mbuo ganh, mangc daaih meih ganh, meih caux yie mbuo buix jienv naaiv deix haaix nyungc ga'naaiv buix fai mbuo maaih naaiv deix biaa nyungc fai haaix nyungc, yietc nyungc yiem jienv mbuo nyei maengc, dongh mbuo maiv kangv guangc mienh zuiz, benx fangx zeiv hnangv lorqc. Naaiv benx fangx zeiv bun mbuo, bun mbuo daaih hnamv, bun mbuo daaih corngh gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo maaih haaix nyungc nyei yietc nyeic fai eix leiz dongh zoux naaiv deix jauv hoic jienv mbuo. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, naaiv deix jauv maiv maaih yietc nyungc tengx mbuo oc. Noz mienh maiv kangv guangc mienh nyei zuiz, maiv haih tengx mbuo duqv longx, kungx hoic mbuo hnangv biaa norm nyungc zeiv duqv bun mbuo duqv buatc naaiv deix biaa norm nyungc zeiv. Gorqv-kaeqv meih, meih ndaam jienv haaix norm? Da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix, da'hmz norm. Aa, meih ndaam jienv haaix norm? Laah, yie haiz jangx fin-saeng njaaux dorngc zeiv naaiv, jangx fin-saeng njaaux dorngc mbe lorqc. Mbuo hiuv nor, hiuv gorngv mbuo nouz mienh, mbuo nzorng mienh, mbuo mv guaih mienh zuiz naaic, mienh kouv zeiz, mv zeiz mbuo kouv zeiz. Mbuo naaic mbuo mbaix buoz-zaangv yie mv guangc meih nyei zuiz, yie a'hneiv gorngv yie mv guangc meih nyei zuiz, duqv meih kouv. Ih buatc fin-saeng gorngv naaic mv zeiz dauh mienh kouv, mbuo ganh kouv aqv, ninh fin-saeng njaaux dorngc saah. Zuoqc, njaaux zuoqc. Jaa nyuoqc naaic zoux bun mbuo ganh kouv nyei, mv zoux bun mbuo, dongh mbuo mv guangc zuiz bun dauh naaic dauh kouv ninh mv kouv. Ninh njaaux biaa nyungc naaic zoux bun mbuo ganh kouv. Dongh mbuo buatc mbuo mienh zoux nyei nor se da'gux hnangv naaic nor nyei, yie mv guangc meih zuiz, yie qiex jiez meih, butv meih, zoux hoic meih. Hnangv naaic nor mbuo hoic wuov dauh mv zeiz, mv zeiz hoic mbuo ganh mv zeiz. Yie buatc fin-saeng gorngv hoic mbuo ganh. Fin-saeng njaaux longx lorqc. Nyungc baav mbuo hnamv nyei laanh, mbuo mienh hnamv nyei bouc hnangv naaic nor maah. Laaic duqv, mv guangc mienh nyei zuiz, naaic hoic zuqc dieh dauh, hoic zuqc mienh. Baac mbuo buatc ih hnoi wuov fin-saeng njaaux sin aqv, maiv zeiz, maiv zeiz, daaih hoic zuqc mbuo ganh, hoic nzengc mbuo nzengc mi'aqv. Biaa nyungc naaic daaih hoic nzengc mbuo nyei. Gengh zorqv daaih samx-samx maac nor mbuo mv horpc zuqc siou jienv zuiz daaih maiv guangc nyei. Liuz lengc jeiv nyei naaiv deix biaa nyungc naaiv oc, jang gorngv mbuo gorngv se gorngv maiv guangc mienh nyei zuiz nyei yietc nyeic eix leiz nor, ninh ziouc manc-manc hoic mbuo nyei, mv zeiz hoic mbuo, hoic ziex bung oc, hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, yaac hoic mbuo lingh wuonh caux jienv. Hoic mbuo nyei sin, manc-manc mbuo nyei sin haih butv jienv baengc mingh. Weic zuqc mbuo siou jienv naaiv deix jauv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnamv, yiem mbuo nqorngv-famv naaic, zoux lauh mingh lauh mingh naaic, wuov gorngv mbuo gorngv hungh hec naaiv haih zoux bun mbuo butv ndin nyei oc, fai mbuo heuc hnyouv nzauh baengc. Ziex dauh butv hnyouv nzauh baengc se weic haaix diuc? Mv kangv guangc mienh nyei zuiz. Mv kangv guangc mienh nyei zuiz liuz aeqv, cingx daaih haaix nor siou yiem jienv hnyouv. O, buatc mienh, mienh zungv, mbuo nouz mienh, mienh zungv mv guei mv sic caux ninh mbuo, mv baac mbuo ganh hoic gau mbuo oc. Haaix zanc yaac wuov hnyouv mba'nziu mbueix jienv oc, mbueix jienv yiem, ga'cie mbueix jienv yiem. Hnangv naaiv deix jauv naaiv yietc zungv naaic ninh hoic mbuo, zoux bun mbuo nyei sin haih maaih baengc, zoux bun mbuo nyei hnyouv haih maaih baengc, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh haih maaih baengc. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc da'nqaang nzuonx daaih. Hnangv nyungc zeiv gorngv taux gorngv mbuo nouz mienh mbuo maiv guangc mienh zuiz, buatc mienh buangh deix baav nyungc zeiv, buangh zuqc zeqc naanc fai buangh zuqc kouv naanc nor, mbuo a'hneiv haic lov, bingx jienv jatv, bingx jienv mbaix kamx-bui lov, weic se ga'maah. Mv deix jauv dongh mbuo a'hneiv nyei jauv bun ninh mbuo naaic mv zeiz aengx tengx mbuo oc, aengx jaa hoic mbuo nyei, jaa hoic mbuo caux jienv. Hnangv naaiv nor mienh muoz, longx haic oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh, ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac, ih hnoi dongh mbuo gorngv taux guangc zuiz nyei jauv nyei, maiv kangv guangc zuiz nyei yietc nyeic hnangv haaix nor hoic zuqc mbuo. Hnangv nor mbuo ganh zuqc nzuonx mingh zaah gaax mbuo. Se gorngv mbuo mv oix butv ndin, gaanv deix guangc mienh nyei zuiz, gaanv deix zorqv naaiv zuiz naaiv bui, naaiv deix biei biaa nyungc nyei yietc nyeic mbuo ganh zaah mangc gaax. Naaiv deix biei biaa nyungc nyei yietc nyeic naaic maaih haaix nyungc yietc nyeic yiem jienv mbuo aqv. Mbuo daaih zorqv deix baav ga'naaiv, wuov nyungc, ga'naaiv huv, ga'naaiv gorng nzengc jienv mbuo hnyouv fai mbuo zanc-zanc hopv jienv ndie-laengc yiem mbuo nyei sin fai. Naaiv deix ziex naaiv benx nyungc zeiv longx haic njaaux mbuo. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, tengx jienv mienh muoz. Mbuo duqv muangx duqv haiz liuz hnangv haaix nor, jiu tong deix duqv nyei oc, mborqv deix nzaangc, mborqv deix nzaangc, mborqv deix waac daaih, buatc longx se fungx deix mbu'ndongx nyei daaih oc, hnangv naaiv nor, daaih bun mbuo. Bun mienh, yie gorngv maaih mienh bieqc hnyouv dorngc taux maiv guangc zuiz nyei jauv za'gengh camv nyei. Naaic se maiv zeiz hoic dieh dauh, hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh hnangv gorngv biei biaa nyungc se gorngv naaiv daaih hoic zuqc mbuo ganh, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv zuqc, mbuo buatc hnangv naaiv nor, naaiv hnangv gorngv fin-saeng gorngv naaiv haih benx hnyouv qaqv bun mbuo haih guangc duqv mienh nyei zuiz duqv. Weic zuqc mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz naaic maiv zeiz hoic wuov dauh, hoic zuqc mbuo ganh. Mv zeiz zoux wuov dauh mun, mbuo ganh mun. Mv zeiz zoux wuov dauh butv baengc, mbuo ganh butv baengc. Mv zeiz zoux dieh dauh butv ndin, mbuo ganh butv ndin hnangv naaiv gorngv nor. Yietc zungv benx mbuo nyei nzengc. Hnangv naaiv nor se naaiv benx yietc nyungc mbuo hiuv duqv nor, mbuo haih maaih qaqv fai maaih hnyouv oix guangc zuiz nyei jauv duqv nyei. Dongh siou daaih lauh mv zeiz gorngv benx ga'naaiv hnangv ga'naaiv ipv nor, mv daaih mv maaih hnyouv mueiz oc. Da'gux benx waac nyei, lauh lauh yietc jaa lauh yietc jaa waac, yietc jaa lauh yietc jaa waac hnangv, gan hoic ganh hnangv nor. Mv deix se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo haih guangc zuiz bun mienh duqv, weic zuqc guangc zuiz nyei jauv mbuo jiez gorn mbuo daaih gorngv mienh gorngv benx aqc haic nyei, aqc haic nyei ndau wuov gong fai aqc haic nyei qangx dongh za'gengh yietc dauh haih guaix dauh zuiz naaic za'gengh benx aqc nyei. Mv baac mbuo muangx liuz naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz hoic dieh dauh, hoic mbuo ganh, baaih mbuo ganh, zoux mbuo ganh ndortv. Bun mbuo hiuv gorngv, o, mbuo ganh oix zuqc hnamv mbuo ganh, mbuo oix zuqc korv-lienh mbuo ganh, mbuo ganh oix zuqc mangc mbuo ganh nyei hnyouv, mangc mbuo ganh nyei buonv-sin, mangc mbuo ganh nyei hmuangv doic yietc zungv nor mbuo haih guangc mienh nyei zuiz duqv nyei laaix. Deix nyei oc. Nor mienh muoz, jiex dauh mbuo mv zeiz hungh hec oc. Gorngv mbuo liemh zeih mbuo siou jienv naaiv deix jauv, siou jienv naaiv deix ziex nyungc nyei oc, mun hnyouv nyei jauv yiem jienv mbuo hnyouv. Gorngv mbuo liemh zeih yietc nzunc zorqv gaatv dangx zorqv guangc, mv zeiz hnangv naaiv nor haih zoux duqv. Mbuo oix zuqc bangc ziangh hoc liuz, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo. Se gorngv mbuo ganh bangc mbuo nyei aapv eix nor, mbuo baamh mienh nyei aapv eix nor, mbuo mv haih guangc lorqc. Baamh mienh mv duqv, ninh njang hnoi daic, hlang hnoi daic, mbuo zuqc a'hneiv haic. Naaiv se ei mbuo baamh mienh nyei aapv eix. Mv baac ei Tin-Hungh nyei eix nor mv zeiz hnangv naaic. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zanc-zanc hnoi-hnoi daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, hnoi-hnoi tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo, bun mbuo hnangv nor mv zeiz benx zioux nyei waac nzuonx bun ninh mbuo, mv baac benx buang waac nzuonx bun ninh mbuo. Buang waac nzuonx bun naaiv deix mienh, dongh mbuo qiex jiez ninh mbuo. Zinh ndaangc njiec mbuo zioux, benx zioux nyei waac, mv baac yiem naaiv mingh mbuo manc-manc jiez gorn buang waac nzuonx bun ninh mbuo. Naaiv benx jiez gorn longx nyei jauv. Hnoi-hnoi daux gaux weic ninh mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, ninh yaac aengx benx hnangv nor da'nqaang aengx nzuonx longx caux mbuo caux jienv yaac dongh mbuo duqv zoux longx nyei jauv cuotv mingh bun wuov deix mienh naaic benx, aengx benx yietc kang dongh longx nyei jauv aengx nzuonx taux mbuo ganh nyei maengc, nzuonx taux mbuo ganh nyei hnyouv, nzuonx taux mbuo ganh nyei sin, nzuonx taux mbuo ganh nyei lingh wuonh caux jienv. Hnangv nor mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Hnamv jiez gorngv jiex dauh mbuo maaih ziex nyungc nyei jauv, ziex nyungc nyei mun nyei jauv oc, ziex dauh win-wangv, mv baac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih laamc duqv jiex naaiv deix yietc zungv nyei jauv weic mv hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc oc. Fin-saeng aac, setv mueiz, fin-saeng maaih hnyouv tipv deix fai oc? Longx aqv, nor wuov laengz zingh meih caux gorx-kaeqv nor wuov nyei aengx jaa deix dongh meih mbuo buatc nyei, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv ganh kang mingh. Hnamv daaih wuov norm mv kang nyei hoc dauh nor mbuo longc hnyouv duqv maaih qangx taan mbuoqc naaiv bun mienh muoz ndaangc. Mienh muoz gunv zueiz jienv oc. Ninh mv gaengh dorngx, mv gaengh duqv bun za'eix mbuo, duqv dorngx nor manc daaih wuov bun za'eix mbuo taux guangc zuiz nyei jauv. Mv baac da'yietv nor zuqc guangc yie mbuo buo dauh nyei zuiz ndaangc oc. Deix yie mbuo gorngv nyei haih zoux bun mbuo mun nyei fai, haih baqv zuqc bun mbuo hnyouv fai, guangc yie mbuo buo dauh zuiz ndaangc. Nor se mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, liuz dongh mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv nyei naaiv deix yietc zungv nyei jauv oc, haih tengx mbuo nyei maengc, haih bun mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, norm ziangh hoc gorx-kaeqv fin-saeng gorngv waac camv nor, norm mv nzunc se gorx-kaeqv daux gaux guon naaiv nzunc oc. Ndaangc daux gaux naaiv, yie buatc Caux Bun wuov ninh fiev daaih ninh gorngv guangc mienh nyei zuiz mingh lorqc, mv baac haiz se haiz hnyouv ninh taatv fai haiz mun, haiz hnyouv mun. Yie hnamv daaih naaiv, benx yietc nyungc aqc nyei, mv baac manc-manc oc, manc-manc bun dongh deix taatv naaic hnangv benx naaic ninh manc-manc, manc-manc haih jiex nzengc, haih longx nzengc. Tov Tin-Hungh dengh. Mbuo hnamv taux mbuo nyei Ziouv Yesu yietc dauh, mv baac ninh zungv daaih benx yietc dauh dunh yunh gorx nyei mienh, mv baac daaih maaih win-wangv hoic ninh. Zungv maaih ziex nyungc zoux hoic ninh. Zoux deix jauv naaic mv zeiz gorngv mbuo maiv dunh yunh nyei jauv, mv baac weic zuqc mbuo maaih wuov win-wangv fai maaih mienh mv oix dongh mbuo zoux nyei jauv. Gorngv mbuo zoux longx, mienh mv oix la'haaix. Naaiv se Ziouv Yesu nyei fangx zeiv benx yietc nyungc qaqv bun mbuo. Hnangv naaiv mbuo daux gaux baac. Yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, lungh zaangc Diex, Ziouv aac Ziouv, laengz zingh meih Ziouv ih hnoi nyei njaaux taux yie mbuo nyei maengc taux Ging-Sou nyei waac, orn hnyouv taux yie mbuo dongh fin-saeng mbenc daaih nyei njaaux yaac orn hnyouv taux yie mbuo, yaac hiuv duqv gorngv za'gengh orn hnyouv taux mienh camv nyei, weic zuqc dauh dauh zungv maaih zoux dorngc fai zoux dorngc mienh fai mienh zoux dorngc mbuo fai yaac maaih nipc zuiz nyei jauv camv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, Ih hnoi nyei Ging-Sou duqv njaaux taux yie mbuo gorngv, Ziouv aac, yie mbuo horpc zuqc guangc zuiz weic zuqc m'deix jauv naaic ganh mv zeiz gorngv hoic dieh dauh, weic zuqc hoic zuqc yie mbuo ganh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng, yaac caux jienv laai, yaac caux muangx dienx taaih nyei mienh, yaac dongh deix lengc jeiv nyei caux maaih hnyouv mun nyei mienh. Tov meih Ziouv ganh korv-lienh tengx sung mbuo nyei buoz, huo njiec ninh mbuo nyei hnyouv, zorc ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo za'gengh mv maaih hnyouv mun fai hnyouv taatv fai se se haiz mun hnyouv yiem wuov hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx oc. Tov meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei fangx zeiv hinc bun ninh mbuo duqv buatc nqaengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih. Yaac tov Ziouv aengx ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dienx taaih nyei mienh, mv gorngv ih hnoi ih ndorm fai njormh hnoi hmuangx ninh mbuo muangx fai yietc zeiz nyei fih hnangv nyei duqv orn hnyouv. Yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo nor dingh njiec yie naaiv dienx taaih, yie mbuo tov daux gaux, tov meih Ziouv dorh jienv dienx taaih nyei gong mingh wuov ndaangc, haih benx yietc norm qongx, benx yietc norm qangx, dongh haih dorh meih Ziouv nyei waac orn taux yie mbuo fingx mienh nyei sienx fim, sienx fingx mienh nyei hnyouv, taux ninh mbuo nyei hmuangv doic haih longx henv fai maaih duqv zipv meih nyei en, meih nyei fuqv camv jienv mingh. Yie mbuo dor-ziec meih. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laaix, baengh orn nyei oc, fin-saeng, baengh orn nyei. Hnangv daaih laaix, baengh orn nyei oc, mienh muoz. Laaix, tov meih zaux longx siepv oc. Tov meih zaux longx siepv. Zuqc guangc mienh nyei zuiz. Guangc mienh nyei zuiz. Zoux nor meih zaux mun aqv. Meih weic zuqc meih ndaam nyei zuiz hniev, zoux meih zaux mun maah. Bye bye. Bye bye yietc zungv oc.